Hika hin le zeiloah ku Eli pa siseh ku pa ku pa siseh lalpi pa an um ko hna i mu. Cun Hello, good evening. Rungtlang au thong in lunglawm tein kan i dawn ṭhan hna. Zan i zarhpini si te zeitin ti lai. Zumtu hna caah cun chun tlak cheukhat cu aa pummi zong an um lai, cheukhat cu service pakhat lawnglawng hmangmi zong kan um lai. Cheukhat cu pumh pah, meeting pah zong kan um lai. Phunphun kan si hna lai te kanmah lei zeitin ti lai. Zarhpini cu kan sunlawih ngaimi ni si. Mi zong kan ti ngai lai tiah ka ruah. Tuzan hi program dang deuh tein kan vun zaangfahnak tein a aw background noise um pah. Tuzan hi kanmah tuzan hi cu kanmah rianṭuantu biaruahnak bantuk an rak nei lai. I CDF Hakha Sporting kan tel cu group rianṭuantu pa cheukhat na kan hmuh tonmi hi kan si ko hna i asinain hi upa hna nih hin sadu kan thah ve mi khua kawng kong he pehtlai in kan ruahnak cio kha zalong tein tuzan cu biaphong den bantuk kan rak nei le kan ngai ve timi te kha kan sawm hna. Cun special guest bantukin hika hin hlasak piak ding kan sawmmi kan naupa he zapi nan vun theihmi si. A thei lomi nan um su amah tein theihternak vun i tuah te lai i amah nih hla zong fung nih fung thum a kan sak piak te lai timi te kha vun thanh chung ka duhmi si. Tuzan ah kan zohmi hna nan zapi cungah kan i lawm timi te kha vun chim ka duh. Cun zan dang zong kan tuah tawn bantukin nan rak tuah tawn bantuk te khan hi kan live te kha share kan tuah piak u, cun like zong tampi kan pek piak u timi te zong kan nawl hna. I kan lawm. Atu cu program chung kan vun lut hna lai i hmasa ah kan naupa tuzan i kan telpi mi ka vun som mi hi theihternak ka vun i tuahter ta lai i hika hin pu si cang lai cu te, Pu Bawi Min Lian hei ti ko ning law, amah nih theihternak kha Laitlang ah na rak umnak intro khat ting deuh tein kan tuah piak ka nau thei thiam ma si khawh ahcun timi mu, Laitlang na rak umnak, na rak ṭhannak, cun atu lio na umnak hei ti bantuk te kha a kan zohtu hna ca theihternak vun i tuah dingin kan vun in sawm. Si, atu bantuk caan na kan pek caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Keimah cu Hakha in a chuakmi ka si. Hakha in Hakha sizung bak ah a chuakmi ka si. I Hakha hi ka chuahnak bantuk a si ko. Zophei ka si. Ka pa hi Vuangtu Pu Sang Nawn. Ka nu hi Hripi Pi Nawn Tang an fa a pahnihnak a si. Sungtin kha kan nau hniang bik si. Unau chuahpi panga kan zate paruk kan si. I atu hi Bawipa nih nupi le fate a ka pek. Indianapolis ah khua ka sak lio si. A ka theimi nih cun Sangdawt Hlei Lian pa a kan ti tawn. I atu bantukin mipi harnak ton lio caan ah kan si khawhnak tein thazaang pek khawhnak caan ṭha ka hmuh ve caah nan cungah tampi kaa lawm. Mah cun hi bantuk thil ṭha tuahnak caah caan tampi rianṭuannak ram ah rian an ngei cio ko nain hi bantuk thapek caan thazaang chuah in caan a kan sersiam piaktu kan u le pawl kan nau le pawl cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha chim ka duh. Kei zong hla ka sak lonak hi a sau ngai cang. Biakinn tu hin cun praise and worship tete khin ka tum piak pah tawn hna, rhythm te hei ti phun maw bantuk tete kha cu kaa tel pah nain hla taktak khi ka sak lonak a sau ngai cang. Ka hla biafang hmanh hi ka thiam sasai ti lo. Zeiti si zongah hla ka va sak thiam ruangah kan va telpi hna kha si loin Hakha chuakkek vemi minung pakhat ka si tikah Hakha nih kan tuar vemi harnak chungin zeital kan naule caah thazaang pakhat te tal a si kho hnga maw tiin khan kan telpi mi hna tu si. Ka va sak tik zongah nan lungtling bantuk zong ka va sa kho lai lo, sihmanhsehlaw keimah ka lung hmuihnak ca le zapi tha zapi he ka dir ve ko timi te kha langhternak caah a si ko. Nan zapi cungah ka lawm. Siseh kan lawm tuk. A hleice in atu hi kan nih Rungtla Au Thawng timi hi Hakha CDF Hakha khuachung ummi hna seh Hakha peng i ummi vialte Hakha CDF hna caah dirkamhmi fund a kawlmi kan hei te le cu te dirkamtu kan si. Tu bantuk nangmah pumpak zong Hakha na rak chuahnak thawng hna tu ka vun theih ve cu phun dang ai si. Kan i lawm timi te kha vun chim ka duh. I keimah pumpak zong kha tu i kan napa vun chimmi kha a khuai na rak i chuahmi kha cu ka rak ngai. Tha tein na khuai kha ka rak uar ngai. Hmasa bik in aa chuahmi lai hla te kha. Mah pin khan na hla hi ka ngai tuk ti lo e. Na chim bantuk khan US ta cun rian hna vun ṭuan si Kawlram bantukin series va chuah khui va chuah lengmang khawh zong va si ti lo te khan ti na hlasaknak hi kan theih lo nak sau ngai e a zei zei song khan hlasaknak bang in kan vun thok ta lai i the first song na vun i timhmi kha rak kan sak piak colh ko tiah kan vun i nawl kan i lawm. Siseh maw? Atu mah hla te hi Pa Herh Herh Lian kan upa hi rak kan liam tak mi nih a rak phuahmi si. A rap rap phunphai te khin a rak phuah chih ko nain rap kha cu guitar he si tikah khan ka line si lem lo i mah ca khan a hla aw te le a bia tu in khan rak van ngaih piak u law semnak lungrawn ka nuam ti si lai. A mui te khat khat ka van lang deuh. Lungkhat ti le ring lum dum ti le zulthlai mai ni nem zawn len ti lio kha ne buar ka ai cang lai chuang rua sur nu thaizing ring le tlang ring dil le thinlung na lau khun ai maw an hlau ai maw Khukṭhi ral hawi dawt ti he ton caan mi lung her law lawm in kan leng tlang lai semnak lungrawn khun nuam zeitik philh na um hrim lo. Rung ṭhan lai maw fing le tlang tlanghrawn ca kan len ṭi lio ni bang khan Mittlang in ka cuang tawn lungrawn khua Kutchua mual thing ding mang lung a leng e an leng ko e kan ngai ṭang rua hawi dawt e run ṭhan ni rung her law Lawm in kan leng ṭhan lai Semnak lungrawn khun nuam zeitik thil hi um hrim lo Semnak lungrawn khua nuam zeitik thil hi um hrim lo. Lungkhat ti le hring lungdum ti he Sultai mai ni nem zawn len ti lio kha Ne buar kai ai cang lai e Thuang ro sur nu tai zing king le tlang Hring dil den thinlung a lau khun ai maw An hlau ai maw Kukci rual hawi do ti he Chan ni rung hem law Nuam in kan leng ṭhan lai Siamnak lung nawn khon nuam. la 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 zeidik thil nih a um ding lo. Kan i lawm taktak si. Kan i lawm, kan i lawm tuk. Live le sak hi a har ngai mi si, a fawi lo taktak mi si live in ti bantuk in hla vun sak hi fawi lo ngai mi si. Cheukhat lebang cu aw ṭha deuh timi pawl cu live sak nam in ka duh lo mi an um tawn i tu bantuk in ṭha tein kan sak piak kan i lawm timi te kha chim ka duh i atu i hla na sakmi kha ka vun in hal ta lai. A zei zawn te khi dah na vun uar khun nak um ma a cang te kha? Zalo maw? Kei tangli hnu khan Kawlram khan ka pa nih kan van ṭhial pi. Mah cun tangriat hrawng khan tang sarih tang tang sarih kum cheu le tangriat kum hi Laitlang ka van um i ka tlangval saling ka ti lai cu te. Mah cun mah lio ah state su te hna zong kha a voikhatnak tangriat ka kai lio khan ka rak kai. I mah lio ah tlangval kan thiam ka ngahring dawi hei ti mu nawi lei kal tiva ram riah hei ti te hna kha ka ra ton bal mi ka tlon len bal mi si khan mah cun ṭhal caan paoh hin Kawlram ah hin kan um hnu zongah ṭhal caan paoh cun Hakha hi a si khawh chung ka pa hi kan hauh tawn i a kan tlunpi tawn silole kanmah te kan va tlung tawn i mah lio caan i kan tlonlennak fing le tlang te hna te mah bantuk te kha ka lung ah a chuak ngai ve mah hla te ka theih in cun keimah nih cun ka ra sakmi si lo na khan ka ra ṭhawtmi si rap zawn te kha ka ra sak i kan ka u ka nute kan ti lai cu Dawtkip pa nih kha ra sakmi si mah te hi ca khan ka van sak duh ṭhan bia kha si. Ta ta tha bak i Laitlang na um ma a sau deuh Kawlram na um? Ah, Kawlram ka um a sau deuh. Oh, Kawlram na um Laitlang cu tangli kum le kum si Kawlram. Kawlram ah khan tak zei khua deuh den um? Ah, AOT tai Myong Mya kan ra um, cun Chawngkung kan ra um. Mah ti cun Karen ram ah kan i ṭhial. Karen ram ah Karen ram in tanghra ka awng pha-an in ti. Mah hnu ah Rengkun ka pa pension lak hnu ah Rengkun ah khua kan sa ve. Laitlang hi kan um ṭhan ti lo. A tlawn lo kan tlawng kho. Rangoon nan um hnu in tah Laitlang nan tlawng pah ṭhiamṭhiam ma? Kan tlawng pah lengmang ko. Kum khat voi khat hi cu tlawn tlawn ding hrimhrim ah kan ruah i kan phan lengmang ko. Siseh kan i lawm tu hika hin si Sui Lian nu nih comment vun tuah i kan i lawm tuk na thiam tuk e vun in ti si kan i lawm a thiam khi mi si thiam bak mi si kan napa hi tu zong na kan sak piak lengmang lai i Rangoon na um zong Laitlang cu na va tlung lengmang atu nai na vun chim bantuk khan nan pa nih family nan tlun khawh lo man nan kanmah ngakchia zong kan tlung lengmang na vun timi ti kha thazaang ngai si. Atu ramdang na phak hnu hin tah Laitlang tu bantuk in Hakha na ngeih tawnmi kha zeitluk hrawnghrang dah si? Ramṭha na phan cang i na thinlung ah zeiti te na um timi te ta na feeling ta na vun kan chim kho lama lolo ah. Atu tiang ka mang ah hin America holh ka holh lem bal lo. Holh let cu ka ṭuan pai Mirang holh cu ka va holh pah ko na khan. Ka mang zongah atu tiang Lai holh te ka holh peng ko. Hakha hi ka mang ah ka phan lengmang atu tiang zong mu. Mah ti khin Laitlang hi cu zeitik hmanh ah philh awk ṭha lai lo. Kan thisa chungin kan khuaram kan chuahnak a ra si tikah ti philh awk ṭha lo. I a donghnak bik voikhat te thong hnih hlei kua ah khan mah zong ah cun kan nupa farual in kan va tlung kho i amah ning te cu si ko sihmanhsehlaw kan ngakchiat lio bantuk ram te hna kha cu a hninghno lem ti lo. Tiva zong kha a nawi ngai cang. I mah ti cu ka lung ṭha lo ngai. Sepak sepak siseh kan lawm tuk si tampi na vun kan share man kan lawm karlak tete khan minute every karlak minute hlei nga pakul tete khan hla kha vun tan pa lai cun mipi lei zong le khan hika hin kan naupa Bawi Min Lian kha biahalnak hna nan neih duh ahcun ka har kan hal pa te timi te kha vun chim ka duh kan lawm. Hi kanmah hika hin a dangdang hi cu na kan hmuh pah lengmang mi zong kan si ko hna i asinain zan dang kan tuah bal lomi cu tu i CDF dirkamtu upa hna tu i na kan hmuhmi hna nih hin zei bantuk in dah khuaruahnak an neih, zei bantuk in dah saduhthahnak an neih, zei bantuk minung dan si timi kha nan vun thei hna lem le lo. Mah ca khan biaruahnak tam deuh kanmah upa he tuzan cu keimah ka hawi le ka rian ṭuanṭi ka hawi le pawl he Laitlang kong he pehtlai zim bantuk seikuzin kan ti lai cu Kawl holh cun zim bantuk Chinmang dan neih ti bantuk kha tuzan hi kan van i ruah hna lai ṭha tein rak kan ngai ko timi te kha vun chim ka duhmi si. E a hmasa bik ah biaruahnak biaruah awk ah ka vun thimmi kan vun thimmi topic kan ti lai cu zei si ka van ti ahcun tutan hi zapi in theih ko simi cu ralhrang Kawl ralkap uknak ṭhalo ralhrang zei kan ti lai vawlei cung i sual bik tiah kan rak theih tawnmi hna minung nak hmanh sual deuhmi te an si tikah khan mah hna hi tei kan duh. Mah rual rual i minung kha kan i dang hna. Cheukhat cu doh a duhmi kan rak um. Cheukhat cu doh aa tim lomi ah hi cu kan zeiti hmanh in kan thazaang a thlau tuk i kan doh kho le lo, doh hlah si a timi zong khan rak um ve cheukhat cu. Cun cheukhat cu a zei zeihmanh doh zong tim lo, doh lo zong tim lo, um sawsawh ummi zong khan rak um ve. Mirang bantukin phul khi tuah kho usih law ṭha men lai tiah zong ka vun ruat pah tu zan cu ma ka zeikan te lai kan topic ruah pa hin te. Mirang pawl cu kha bantuk kha phul khan nei thluahmah i tu Laimi la khan do a duhmi do a duh lomi titi zong khan rak um peng ve lengmang i zeikan te lai zeitindah zapi ruahnak a si ti cu kan thei kho lo na te sina te tam deuh cun doh hau tiah a domi kan si hna i ti. Do cu kan duh cang kan do cang hna tu zong ah sinatein hriamnam aa thlau tuk kan sining aa thlau tuk ve tikah hin zeitindah kan tei lai timi kha kan thei ve cio lo. Mah pin ah cu atu kan nau le hi atu CDF kan dirpi hna kan nau le kan ralkap hna hi kan ti lai cu ti. Atu CDF kan dirkammi kan ralkap hna hi siangkai liomi sibawi an va si ah engineer an va si ah Bible siangkai mi an va si ah cun vunṭhan tampi an um ve. Cawng sayama zong an um, nurse zong an um. Khi tikah an rak cawnmi ah raldo kha telmi si lo, strategy raldo hi an rak cawn chihmi hohmanh um lo. Tikah kan i khat dih hna timi te kha tuzan han vun chim than ka duh. I annih tu cu ramlak an kalnak kha kum kha hrawng vun si cang i kanmah cio zong ramleng kan rak he kan rak i ceih ve mi cu zei ruang dah var hlei na kan rak chah lo ti bantuk hna kha kan rak kholh ngai te a leng in te comment ah Facebook ah tampi kan rak pe hna. Nai Ukraine hna na do khan an nih cu hleipi khan chah ko te chim awk um lo. Zei ruang dah an chah lo hi ti bantuk ma ti cun ka hna lo ti bantuk kha ruahnak tampi kha kan chuah cio ve ma kha thil ṭha si. I hi bantuk kan i ceihmi vialte kha kan ralkap hna sin zong kha va lut ve kan ti lai cu te anmah ca zong ruahnak zong an ruahnak ah bawmtu zong si lai timi kha ka vun ruah ca khan hi ral hi zeitin ah kan tei lai timi topic kha hmasa bik ah kan vun ceih tuah hna lai. Hika hin tuzan ka hawile ka vun sawm tuah hna lai i nanmah te ka hawile rianṭuan ka hawile nan si ko hna i nanmah pumpak zong hi tu lio hruaitu cu nan si ramleng nan um ko zong khan zeitin ah hi kan ral hi kan tei lai timi kha nan ruahnak kan chimter hna lai i a hmasa bik ah hika hin Pu Sui Bik Thang ka vun in sawm lai i nangmah nih na ruahnak te khan na vun chim lai. Cun amah chim pa khan Pu Za Biak Lian si ah cun hika Eli pa si ah hika hin kan chairman si zong khan nan rak i ruat pah ve cio lai i zeitin te dah nangmah hi commander of chief vun si law na hruai hna lai ti bantuk kha kan van ruah ta hna lai. Tu cu Pu Sui Bik Thang nangmah chim ding ka vun sawm ta. Si pasiang kalom. Hun hlan bik ah vaya ka khen Pu Bawi Min Lian kha Laipa cun aw ka uar tak mi si ma kha Yuan Thet Kawlram i Yuan Thet khi kei ka uar ngai mi si mu. Vaya kan no lio ah khan Yuan Thet aw he lo i Laipa cun ka uar taktak mi si. Amah belte cu tin dik si hnga. A farnu nih a lan deuh ma si hnga, a duh ning a pauh deuh lo kan ti lai cu Kawl holh chim ahcun. Mah khakha a pam taktak. Vaya zei kan ti lai khuai chuahmi te zong kha tlawm ngai. Le tuzan ah tu bantuk in van kan telpi i a cungah ka lawm tuk timi kha keimah pumpak zong chim ka duh. Le tuzan hi Pa Siang nangmah nih khan van sawmmi tein tlamtlin lo ruah khan kanmah nih khan kan van aiawhmi hna kha si ti. Zei pipa kan chim kho lai lo. Asinain atu lio kan dirhmun cu kan duhmi tete kha kan ummi te kha kan chim ding kha si ko i. Kei cu hawi hlan bik ah tin ka ruah. Atu kan dirhmun ah hin vai ah Laimi ah kan pa simi kan bochan bikmi cun keimah zong nih ka upat bikmi si Laimi ahcun cun pafim bik zong ka timi si kan pa Reverend Dr. Hre Kio hi mu. Hihi bia hi Laimi nih kan zapi te hin ngai sawh ti hi ka duh. I a chuah khi a chimmi tete pawl zong kha a si khawh ahcun caan kan ngeih si ahcun ti van zoh ṭhan seh ti kha ka duh ngai. I amah chimmi khi kan kal khan cun kan palh bak lai lo timi kha pakhatnak van chim ka duh. Cun hi kan ral kan tei khawhnak ding ahcun kan pale nih an chimmi a biakinn CBC USA a kan hruaitu hna kan pale pawl biaknak hruaitu an si nain nihin ni ah kan miphun kongkau si caah anmah zong kha atu hin chung chungah pil cang kan ti lai cu anmah nih kan hruai i ka lawm taktak. Cucaah anmah nih ṭha te kan hruai i kan pa Reverend Dr. Hre Kio le CBC USA upa pawl nih biatak te kan hruaimi hi zulh zulh dawi zia kan thiam hna i ṭan kan lak si ahcun ramleng ummi nih hin tampi kan miphun dothlennak caah hin teinak a kan hmuhpitu si lai timi te kha ruahchannak ka ngei i cun ramchung lei in temporary ca hin cun CDF hi lung ummi te kha chim ding sa mu. CDF hi atu lio ahcun kan dirkamh bak hau. Asinain mi hi long term ca cu si lai lo. Caan sau hna rauh si ah khan cun CNA kan miphun aiawh in a dirmi ralkap hi biatak tein kan ṭhawnter hau timi te kha van chim ka duh. Le kong kha cu thupi kan chim lai lo. I atu lio kan dirhmun ah hin van chim ka duhmi te cu si ti ahcun zeiruang dah US nih khin Taliban khi a tei khawh hna lo timi te kha a ruang um. Nan theih kan theih dih ciomi kha si ko. Atu British man nih khan a ralkap khi thong 40 leng chiah hna cu mu. Amah Afghanistan ah khin Australia siri a dangdang siri vaya ram kip nih an ralkap kha a bubu in an bur hna. A khua bak khan an sare kha ti khan an tuk hna i Taliban khi an tei kho hna lo. A hnu bik ahcun an kirtak hna kan ti lai cu. Na khi a zei ruang a si ti ahcun Pakistan ah khin te West Pakistan lei khin anmah Afghan miphun pawl minung tampi khika khin khua an sa. E US le hawile pawl nih Taliban tuk tikah khan lungkua le vei ah an rol ko ve asinain tam deuh cu khakha Pakistan ram ah khin an rol. An rol i Pakistan ram ah luh ning luh pi hnawh pi hna lo an miphun nih an thuh hna. E kha bantuk khan an rak doh peng hna. An rak doh peng hna tikah caan sau tikah cun an celh ti lo. Mah kha khate kha kan i cawn awk ngai si tiah ka ruah. I cu kongkau he ka van chim duhmi cu kan miphun a simi kan unau simi kan holh zong aa khatmi kan unau Mizoram ah ummi hna khi amah khi khi khika kan unau an ummi khi kan van ṭha tuk tiah ka ruah. Atu khi kan ra kanmah Chinram ah khin Kawl ralhrang pawl nih hin an ralkap dih umnak hmanh khin van bung hna selaw kannih cu kechiahnak kan ngei, himnak kan ngei. Kan ram chung zongah kan i thup tawk na thup lai. Cun aa thup kho lomi kha Mizoram ah kan ṭhu dir kho. Bawm ram ah kan ṭhu dir kho. Cun a si kho lo tucun Naka zong khi kanmah he aa neihmi a si. Khi zong khi kan i dup kho. I khika kan miphun hawi hna nih an u an nau hna ṭha tein protect kan tuah khawh i an kan ṭanpi si ahcun a hnu ahcun hi ralhrang hi zeiti hmanh in a kan tei kho lo timi te kha van chim ka duh i a donghnak ah van chim ka duhmi cu Chin miphun a simi vialte nih hin kan rian mu ṭuanvo kan ngeihmi kan rian cio kha kan ṭuan ahcun kan tei hrimhrim lai timi zong kha van chim ka duh. Cu zei na si ti ahcun phaisa thawh kha si ko ramleng mi ca cun mu. Cun ramchung ummi nih a si khawh chungin rawlchuan maw rawl pek maw cun a dangdang information maw ralkap hna an thil suk piak tiang maw khati kha kan i bawmh dih i phaisa thazaang biatak tein ramleng nih kan chuah si ahcun kan lung a rual si ahcun hi ralkap pawl ralhrang pawl nih hin cun vaya zei kan ti lai sau a kan tu kho lai lo timi te kha a van chim ka duh i kan rian cio simi te kha ṭha tein kan ṭuan hna i tam zong thawh khi hau lo a toinak chim ahcun minung pakhat nih zakhat te thlakhat ah kan thawh khawh khan cun te kan pocket money te khi si. Laimi hi Chin miphun pawl hi ramdang a ummi vialte hi kan zoh tikah a tlawm lei in minung thong 50 hi cu kan um hrimhrim rianṭuanmi hi. Hi rianṭuanmi nih hin thlakhat ah zakhat te kan thawh si ahcun khan i khan tam tuk hriamnam zong cawk khawh. Cun ralkap zong a ser khawh. Cucaah cun ramdang ummi hi kan biapi tuk i vaya kan rian te hi ṭuan hna selaw cuti te cun ramchung rongleng kan i bawmh hna i upa hna nih a kan ṭhithruainak kha biatak tein cun kan ralkap hna nih a kan ṭhithruai ning kha biatak tein zulhzia dawizia kan thiam hna si ahcun kan ram hin vei ah federal state hmanh khi kei cu ka duh lo independent mu independent bak khi kan ngah khawh lai timi te khi tiang khin chunmang ka manh. Kha vial kha ka chim khawh mi ko tamai ka van chim sual. Se se tam lo tam lo tha diam. Mah le plan cio kha nei se minung cu kan plan kha a va work le a va ong min le ong min lo timi nakin tuzan in stu tha kan chim mi cio kha te. Keimah zong ka chim lai, keimah hal tu keimah zong ka ruahnak um mi ka chim te lai timi te kha van chim ka duh. E tu cu Eli pa kha nangmah ka vun sawm. Zeitindah hi ral hi do usulaw kan tei deuh hnga tiah na ruahmi? Si. Ka lawm Pasiang. Hi ral tei khawhnak ding ahcun kei cu a hramthawk te i kan hlohsia ning kha Kawlram lei zongah Hakha ah an dihlak in ngakchia upa cozah rianṭuan le ṭuan lo e pastor ṭah lo e ti um loin lam an ra zawh lio te kha pakhatnak ka ngai. A pahnihnak ah ramkip in tapaih kan hmuhmi kha ka mitthlam ah cuang. Keimah zong Florida ah vei ah tapaih kan ram ho mah lio i bia ka chim ve mi cu atu cu zeihmanh ngah ti lo lennet i kan do lawng ngah cangmi si ti cu Kawl holh in ka ra chim bal ve Florida kanmah White House ah ve i ka hei chim duhmi cu kan daithlang deuh rua a piong le hi a karlak ah tampi um rua timi hi keimah cu ka ruahmi si. Kan dothlennak bak na kan hal ko ca khan mu. Kan dothlennak ding bak bak ahcun ramleng zong in ho ho ti loin Kawl nih tuai me en ti mu kan thi kha kan vun daihter ṭhan i a cheu na cu a thei lo bantuk hin kan um cang atu ah hin. Kha bantuk te hna kha vun ruah ahcun mah hngal lo ah ka ruah kei cu ka bia fak sual mar ka ngaithiam u law. Mah cio zong refugee kan si. Laimi cu tam deuh cu tanglei rami kan tam rih lai mah hin. Malay phak hlan i a thimi minung zeidah kan si. Mah karlak in Malay kan phan i Malay zongah kum thong hnih le kum 12 ah a kum thong le kum 13 ah ka chuak i Malaysia i thlanmual Laimi thlanmual zeizah dah si tiah ka hal nai. Malaysia i a thimi hi 400 ring lo kan si cang an ti. A kum thong hnih le a kum 13 ah. I a masai a ra phanmi pawl hoi nai cu thlanmual kha an ra ting lo i thlanmual hmel kha an ra ting lo a thlanmual vuinak hmel kan ra thei lo i Laimi bak hi a ruak in a rai khangmi an um. A ruak khanghnak zong ahcun a keimah ka theihmi kan pastor pa Reverend Lal Iap timi a ruak khanghnak zong ah aa tel bakmi um. Ka hei chim duhmi cu khatluk harnak bakin Pathian nih a kan chuai Malaysia dam tein kan vun phan dam te phan in ram thumnak a vun phanmi chinchin nih a tuan nunnak pek in kan naule nih zeidah kan lawh lai ti thei hmanh thei bak loin Letnet zong ngei lo bakin ramlak bak ah an kal ko i an nunnak an ngaihchun te pek bak an kal ko lio ah ramleng ummi nih a ṭuanmi nih he tiah thi tiang in chun it lo zan it lo cu an ṭuan ko ee. Asinain a tampi nih dothlennak kan tuah maw tuah lo maw ti a thei lomi kan um hi cu ka khuaruahhar ngai. Mah ca cun ramkip um khe ram thumnak ummi US ca lawng si lo kan timi kan lap a zohmi paohpaoh nih kan dothlennak ah hin na chuahnak kha ṭha tein rai tuak law na phaknak na ram kha zeitin dah na phak timi zong kha vun i ruat ṭhan law cun ka tuah ding rian a si ko timi te hi cu vun i thei cio hna usih law zaangdam tein upa te nih Khrihfabu zong nih siseh cun hi bantuk hruainak kip ah thawhnak tete ah hin kan kut i ra samh cio hram hna usih timi kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Pahnihnak ah ram chungah kan ṭan hika kan ṭan bantukin dothlennak kan tuah lio ah dalan ti kan theihmi hi cu ralkap thah hlan ah anmah kha thah bak ding si ko. Ka u e ka nau e ti kan i ruah i Laimi cu Pathian bia kan bia kan ti thlachiat kan ruah i mah nih khan a va karh chin ah khan cun rian kha kan ṭuan kho ti lo ma kha cu kan theih bak ding si. Kan theih ko bak ah khan cun a tlaih bak in tlaih bak ding. E warning nan pek khawh lo hmanh ah khuachung ah cun luhter lo nan sin i um duh le um duh lo. Cun kayin te hna Sianram te hna an i hruai ning bantukin ralram zong kal i va thah mei ding kha pawl kha dalan ti theih bak mi cu khati kan ti lo i anmah kha a kan dotu bak an si cang. Atu Kawlram ah cun zoh u law dalan bak kha an thah hmasa lengmang ko zei biam lo. Kha bantuk idea kan hman khawh lo ah khan cun kan dothlennak hi pha tapai nga tapai bantukin kan kal lai tiah ka ruah. Khi cu khi ram chung kan um kan cawlcangh ning a hleice in thil ṭha kan duh kan ti ko lio ah rianṭuantu cheukhat kan pastor pawl Meeting nan tuahmi, Zoom in meeting nan tuahmi fiang tein kan theih. Ralkap pawl he. Makha pawl kha nan min cazin kan lak dih timi kha rai hngal u. No na soh lo i hiti na kal peng ko a si ahcun Pathian le ah vei nih bia in ceih te ko seh. Cucu Zoom in nan meeting nan tuah ning kan theih, ani thla kan theih, nan min kan nin theih hna. Ramdang nih mipi kan thinlung nih a celh lo makha ho nan na si cun Laimi nan si makha. Mah ruangah khan atu cu kan theihnak lawng te vui hnih vui thum si cang mi hi thil kong hi. Hika ramleng lei zong nih a cheukhat nih cun a si lo an ti, a si lo an ti nain atu cu Zoom in meeting nan tuahnak fiang tuk in kan theih caah nan duhsun hi kan bia a thei i aho na si ti a kan challenge ngammi nan si ahcun ca te zong ra ṭial te kan nan min zong ṭha tein kan ṭial lai. Makhate kha kan dothlen lio si caah kha bantuk khan cun rak kan tuah hlah law Laimi le Laimi kan si. Khati na kan tuah ah khan cun kan ṭawhlan ji hi a rawk khomi si caah zaangfah tein noh ra so u timi te kha tawi tein ka vun chim ka lawm. A ṭha taktak si. Upa pahnih nih kan vun, an vun chim cang i nan biachimmi hlonh awk bak um lo ka ti. Atu bantukin Eli pa vun chimmi zongah Malaysia ram na rak um lio kum saupi cangmi hmanh ah mah tluk in Laimi kan rak thi te. Keimah ca cun voikhat theihnak si Laimi hna i ruak hna i khangh hi ti bantuk kha ka rak theih bal lomi si tampi theihtlei na kan chimh ca kan i lawm tuk timi kha chim ka duh cun donghnak kan i vun chimmi zong kha tu lio cu ralring ngaingai hau kan ral simi hna bantuk ralkap mah tluk fuat a tlaimi he vun i komh, vun ṭanṭi bantuk hna vun um cu pawi ngai ding kha si. Kha bantuk te kha tuzaan i vun chimmi kha te vun theih tlei lawng te si kan i lawm timi te kha chim kan duh. Cun atu cu hika in Canada in Canada le US kan i bawm hna. Kannih hi cu a ram lawng hi min a dang dang kan si natein kan eimi kan rawl le kan ti zong aa khat dihmi si. E zei paoh ah khan aa hrawmmi kan si. Tu cu Canada lei kan naupa Zabia le kan vun sawm ve lai. Nang ta zeitin nan ruah timi te kha chimnak caan si ve lai kan lawm. Siseu siang caan na vun ka pek ve ka lawm. Si ruahnak chim a si tikah hin a palh palh lo ti kha vun ti a harmi si ṭha ngai. Atu kan chim bantukin question and answer a hmaan hmaan lo bak i vun phit awk ṭhami pawl cu si kei cu phit zong a phi ngam hnga lo i cun theihmi zong kan nei lo ti. Mah le ruahnak a si ko caah khan ruahnak cu kan vun chim ko lai. Cun ka ruahnak ka vun chim hlan deuh te ah kan au fatin te kan usiang zong nih vun chim tawnmi atu i nan hmaika a ṭhumi online a lang tawn lengmangmi hi a fim bik, a thiam bik, a ṭha bik, thil ti kho bik timi lawng te a ṭhumi kan si lo. A zeiti zongah khua le ram miphun nih a herh ko. Cucaah cun kan umnak hmun cio in ṭan kan lak a hau i kan si khawh tawk cio tein kan thazaang, kan ruahnak, kan caan kan pek hau timi thinlung he a rak ṭhumi lawng te kan si timi kha mipi nih a hmasa bik ah rak kan theihpiak u law cu zong cu Usiang zong nih host zan fatin te ninga ni le zarh pani a chim tawn zong a chim tawn lengmang mi si ko i kha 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 a thiam hlei khun kan si lo. Cun hika i thlalang hmai i kan langhmi hi a thiam cem kan si lo. Taktak ti ahcun a thiam cem le a fit cem cu thlalang hnulei ummi pawl khan an si timi kha rak i theih hrimhrim rak i theih hrimhrim ding kha a hmasa bik ah biahmaiṭhi bantuk in chim ta ka duh. I atu dothlennak kong he pehtlai in zeitin dah kan ṭhawn khawh lai, kan tei khawh lai timi hi kei he kan chim voi hra cu ral doh zong a cawng balmi le ral kong a thei balmi zong ka si lo. I cu balte cu keimah nih keimah nih ka hmuhmi cu keimah nih ka hei ruah vemi pakhat cu zeidah si tiah cun zei paohpaoh kan tuah hin kan tuahmi a chan hi kan theih i kan i fian khi a hau ti khi keimah pumpak in ka ruahnak a si. I atu ahcun kan tuahmi a chan zong cu kan theih cang. I zei ruang dah kan tuah i zei hi dah kan doh i zei ruang dah hitin hriam kan i tlaih i hitihin harsa le heh tiah kan rian le kan inn le kan lo chuahtak in kan tuah kan ṭuan timi hi ramchung lei kan ralkap hna zong nih fiang ti an theih caah keimah nih hin cun zeitindah kan tei lai ti nak cha cun kan tei cang ti khin keimah nih cun ka ruahmi kha si. Zei ruang ti cu an duhmi an theih cang caah an duhmi kha heh tiah an zuat hnawh ca kan chim voi hra cu kan duhmi kan theih cang cun kan hmuh hlan lo kha kan lak lai ti kha si ko. I cucaah cun kan tei cang ko ti kha kei cu a pakhatnak bantuk vun chim ka duh i cu rualrual ahcun vun peh chih vun chap chih ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun khi thil khi kan chim ti khi a hnulei te khi tlawmpal te vun pil ṭhan lengmang a hauh caah ka pilmi kha ka peng ka pen deuh sual a si ahcun vun ka theithiam u law. Atu ah hin Laimi kan ti lai ma Chin miphun hi dothlennak kong ah hin ram le miphun kong ah hin kan lungfim hi a tlai tuk deuh ka ti keimah nih cun ti. Kan lungfim hi a tlai tuk deuh tiah ka vun tinak a sullam cu zeidah si ti si ahcun cu hlan vialte ah hin dothlennak kan ti tikah atu cu mipi tiang meithal kan i tlaih dih cang va si kaw. Cu hlan ah hin dohnak hi a rak dohnak hi zeitilai kan ram ralkap uknak a ṭha lo ti hi a rak thei in kan u le nih an rak kan hruai he tiah kum atu ni hi zeitilai kum 34 Chinmi tikah CNF Chin Revolution Day kha kum 40 le kum 34 tiang kan phan cang. I khi a chungpi tiang va kir loin kum 2000 le kum 10 hrawnghrang khan ka va kir lai i kha lio hrawng ah khan atu lio i tangka kan ti lai ma atu lio kan lungfim bantuk le atu lio bantuk i kan thilinh bantuk in hin rak lin selaw atu ah hin cun ralkap khi Laitlang khi lenmah pakhat lenmah pakhat cu ka forh tuk sual lai. Vai ah mengkhat falong pakhat hmanh an rak kai kho lo. Laitlang kan timi khi mu falong pakhat hrim an rak ban lai lo. Zei ruang ti si ahcun a luan ciami caan kan lung rak fim lo tikah tuak ulaw kum 34 tiang dothlennak i a rak heh tiah thazaang nunnak zeizong vialte thap in a rak ṭuan cangmi kha kan rak support hna lo tikah atu ah tangka tor tor kan ngeih hmanh ah kha lio te kan lung rak fim lo ti atu ah meithal hmanh tangka kan neih bu ah cawk awk kan thei lo hi mu. Atu ah hin ka chim duhmi cu kan lungfim balte a vun tlai deuh hlah maw ka ti nain a tlai ṭhiamṭhiam lo. Zei ruang ti ahcun zei lai tlai timi cu khi a um bal lo ti atu hi teinak chung cun kan lut asinain balte a luan ciami kum hra ah khan hi tluk in hin kan lung rak fim sila cu atu ah hin Kawl ralkap rimnam hi kan ram chung ah hin lungua falung pakhat zong an rak thawn ti lo ti hi fiang tein ka theihmi si. Keimah i ka zumhnak si. Zei ruang cu atu ah mipi dihlak in atu ah khin hriamtlai kho hmanh nih khin dawh hriam kan tin lo cu. Cucaah cun atu hin tei kan tei cang ko ti keimah nih ka ruat. Ca pahnihnak atu ka vun chim bantuk khan a tlai ti cu um lo. A luan ciami ah kan rak tlai cang kan rak palh cang suta asinain atu ri hin cun ṭhawn chin lengmang zeingtilai i molhter si lo ti kan chim voi hra cu kan Lai phungthluk hi a caan hin cun a va rem pah tawn biasul phelh a duhmi ka ti lai. Cucaah cun pam lungpim ngaih lungawng timi te hi rumdo hi zeingtila kan thinlung kan i chia i chim duhmi cu atu ah hin a ngeimi theng lawng nih kan thuh lai ti si lo. Kan ngeih zongah ngeih lo zongah heh tiah a tlawm bik atu nain vun chim cio bantukin kan nih North America silole North America team ah khan Canada le US vialte kan i tel i tahchunhnak kan nih kan i dah cu ka chim tawn kum thla fatin te 150 rianṭuanmi paoh kan i khawl ni kum June thlan khan kan i khawl tu tiang hi kan i khawl peng. USA zong cu ṭhiamṭhiam zakhat ti bantuk tete kha kan i khawlhmi tal kha cu tlolh lo tein khanak tam hmanh kha a si khawh ahcun i hnek cio hna si law heh tiah kan dohthlennak hin ngaihchiat chawva he kan thlacamnak he ṭang hna si law minung nih cun khua cu a khan ko lai i a donghnak cun nawlngeitu teinak pe taktak tu cu Pathian a si ko caah khan Pathian sin zong cungding sin zong khan thla kan cam hna lai i Pathian zong nih kan dothlennak kan tuahmi hi hna kan tlakpi lai ti hi za ah za zumhnak ka nei. I Pathian Pathian thinlung cu ka va hmuh khawh lo caah keimah nih ka zumhnak tu kha ka chimmi kha a si ko caah khan ka zumhnak cun Pathian zong hna kan tlakpi lai ti ka zumh. Zei ruang ti cun amah Pathian lila hmanh nih cun pei zei ti lai rak ka zum u tiin hramhram an kan fial lo cu freedom freedom kha Pathian sin in rak thawm freedom kha Pathian nih a kan pekmi kan si. Cucaah cun free will kha kan ngeih khawh kan ngeihmi a si caah kanmah kan freedom caah cun kan tuahmi a ding lomi ralkap tikah rallokap uknak hi kan dohmi hi cu dinlonak doh a si caah le cun kanmah nih kan ngeihmi kan hmuhmi Pathian nih a kan pekmi duhthimnak kha fiang tein kan ngeih khawhnak kan hman khawhnak hnga ca ding kan ṭuanmi a si caah hin Pathian nih hin a lak in a kan zoh sawh lai lo. Cun hna kan tlakpi lai ti ka zumh i cu rualrual in cun atu ah a kan umpinak tete zong tampi lang tuak ulaw meithal le natci tampipi he an ṭhuat hna zong i kan ralkap a thimi hi a um lo tluk in an tlawm cu. Asinain kannih kannih kan Lai ralkap cu pakhat tein thi zong hi Kawl ralkap thong 30 thih thihnak in a fak deuh. Hi cucaah cun a zei va si zongah Pathian nih a kan telpi ko. Donak hi kan tei cang ko. Cu balte cu zeitik dah a donghnak zei ti lai khi conclusion kha zeitik dah kan va thlak khawh lai timi tu kha kan vun chim khawh lo caah si. Keimah pumpak cu kan tei cang ti tu kha mah tiang kha silo a vun sau pah nan te a herh si le caan ka ngeih ve caan ka vun chim chih te lai ka lawm tuk kho siang. Nangmah nih cu kan tei cang ko tiah na ti nain kan tei deuh rih lo caah khan teinak lam kha kan va ceih ta vun peh ta rih hau. Siseh kan lawm. Kan kan chairman pa tah tlawmpal te na kan chim piak kho la ma? Zeitin Siang e caan na van ka pek ve i ka lawm kan unau tam deuh nih khan caan pe hna ti kha ka van duh deuh i thawngtu chikkhat te ka van thanh hmasa lai i a pakhatnak bik ah lunglawmhnak bia van chim ka duhmi cu kan van thanh pah lengmang cu hlan kan tlang aunak ah hin pumpak nih zel in rak kan kuatmi tete hna pawl kha kan van thanh tawn i kumpi kum khat chung kar kan hlannak thla khat kar kan hlannak ah hin kan thanhmi nakin kan thanh lomi thazaang chuahtu kan mipi nan um timi te kha van nolh ṭhan ka duh. Kan hnu ningani zan zongah khan kan thanh cang ko ca khan tuzan i a thar in van thanh ṭhan ka duhmi cu Ottawa Chin Baptist Church nih khan mah Hakha le Thantlang CDF caah Canadian dollar 5000 a rak kan bawmh timi te kha van chim ka duh. Cucu Laitlang ah kan kuat i a cheu veve in kan i ṭhen. Cucaah cun kan zapi tein kan zapei vun beng ṭhan hau sih. Tukhawh cun Kitchener Chin Christian Church zong nih Canadian dollar 2000 a kan bawmh i crew ti a kan ti. Chinland Relief Organization Hakha le Thantlang caah phaisa 2000 a kan bawmh. Kan lunglawmhnak kan kut vun beng ta hna usih. Zong cu Laitlang lei ah direct in kan kuat. Culawng cu silon tuzan zong Lalpi pa te vun um lio ah hin Canada hi minung tlawmte an si natein rianṭuannak ah biatak tein thazaang a chuah i kan i bochanmi an si. Na kan mipi nan cung zongah kan i lawm. Tu thla zongah hin Canadian Canada i local committee pakhat lawnglawng nih CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah Canadian dollar 10,000 thazaang a rak kan chuahpiak caah kan i lawm tuk timi te kha hika hmun ah van langhter ka duh i 10,000 si thang nawn te vun beng ta rih ko hna usih. Kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. I phundang phundang in kan rianṭuannak kong he pehtlai in kan chim ko cang caah khan atu ah kan mipi a kan zohmi chung in ca nan comment mi tete kha ka van hmuh i tlawmpal te van chim ka duh. Kan mipi hi CNA ralkap ṭhawng hna seh ti a duhmi lawng te kan si natein khua hi hnu le hmai keh le orh tuaktan loin kan duhnak pi lawng a chimmi kan tam tuk caah khan tlawmpal te van chim ka duhmi cu kan ralkap pawl minung pakhat cawmnak hnga ding ca hin tampi a dih. An ei an din cawmnak lawnglawng hmanh ah hin kum khat ah zeizah a dih timi hi a cheukhat cu kan tuak lai lo. Cun an i hruk hnga dingmi an uniform le an i tlaih hnga dingmi meithal zun khat le an hman hnga dingmi kuan le zen tiang zong hi kan tuak tuk lem lo. Mah caah cun atu ah kan Chinram dohthlennak hnga ding caah hin CDF kan ralkap vialte hna hi CNA ah lut dih hna selaw ti hi a duhmi tampi nan um ko lai natein CNA i kan tha le kan zaang cu mipi nih thazaang kan chuahmi a si ko caah khan zeitluk in dah CNA CNF caah thazaang kan chuah timi nih khan CNA CNF ah hin ralkap zeizah um hna sehlaw hriam le lam hi zeizah dah kan zelhpiak khawh hna lai timi kha kanmah le kanmah kan i hal tawn lo. Nizan tihni ah Chinland Club ah General Secretary kan GS pa Salai Pu Thla Hei interview an tuahnak ah a chim cang fiang tein a chimmi cu tuan deuh hlan lio ah hriamnam zelh an rak i timh lio ah Kawlram ah hriam meithal zun khat ah hin dollar 4000 lawng a rak si lio ah khan mipi sinah thazaang kan chuahpiak u ti an rak au len natein tampi zong nih lungduh in thazaang kan rak chuah kho lo. Atu ahcun cu 4000 man meithal cu 8000, 9000, 10000 a phak cang caah hin nihin ni caan ah CNA ralkap tampi hi ngei hna usilaw mipi nih kan cawm kho hna hnga maw kan ralkap hna hi ti zong hi ruah ngaingai hau. Cucaah cun atu lio ahcun CNA, CNF kannih Hakha Thantlang le bang hna cu CNA, CNF i command le order tangah a cawlcangmi kan si ko caah khan nihin ni caan ah hechet tiah mipi kan cawl kan cang ve i CDF zong hi CNF kan pale pawl nih ah CN, CDF an dir hi cu a ṭha tuk ee. Thazaang zong kan ṭhawng deuh ee. Cucaah cun anmah lila zong nih CDF rianṭuannak hin thazaang tampi kan chuahpiak rih ko ulaw kan duh ko tiah mipi sinah fiang tein an langhter. Mah caah cun nihin ni caan ah van chim ka duhmi cu atu kan dirhmun ah hin kan ruahnak lawng si loin meithal zunkhat zunhnih cawknak hmanh ah aa tel lo vemi hna nih khan nihin ni caan ah fak tuk in kan duhnak lawng kha kan langhter a si si ahcun hiti van chim ko hin cun aw mah le mah mualphoh bantuk khi si khua ṭha tein kan ruat rua lo ti bantuk in khin khi a fawinak in cun mipi nih fianghlang tein kan thei hna seh ti bantuk khi si. Cucaah atu ah CNA, CNF zong kan dirkamh hna a hau. Cun a pahnihnak ah CDF zong hi biatak tein kan dirkamh hna a hau timi kha a tawifiannak in van langhter ka duh. Pahnihnak ah van langhter ka duhmi cu atu ah US ah a ummi kanmah Laimi hi atu zong i annual revenue kum tin te i kanmah Hakha Thantlang chung i aa lepatmi phaisa hi million 300 hrawng aa lepat a si revenue hi mu. Cucaah cun nihin ni caan ah cu thong million 300 tluk i cheuhra thum khi si ko. Cucaah million 30 hi kan chuah a si si ahcun ral teinak hnga ding caah a ṭhahnem ngaingai. Cucu million hiti van ruah ahcun million 30 cu aw a fawi bak lo ti khin kan ruah lai na tein atu i kan thawh ciami hna pawl a peng le a tlang le a sang le a veng le a khua ah kan thawh ciami hna pawl hmanh hi million 30 luklak a si cang. Cucaah tukum zongah hin kan thawh ṭhan a si si ahcun million 30 40 hmuhnak hnga ding caah hin midang bawmh va hal len khi hau lo. Atu ah hin van chim ka duhmi hika ah a point van chim ka duhmi cu rawl loin kan um a si si ahcun inn le lo lo ah kan um a si si ahcun si le ai kan herh a si si ahcun vawlei cung lak i democracy ram a ngan bikmi India ram pawng ah ummi kan si. Ti le rawl cu Kawlram ah ceilak a chuah caah ti le rawl a ngei bakmi kan si Kawlram hi. Cucaah nihin ni caan ah mirum hna nih si hna seh, UN pawl zong nih si hna seh, ramdang mi hna zong nih si hna seh, ei lo ding lo ngaingai in a thi hnga dingmi kan um tuk lem lo. Cucaah kannih Laimi cu mi tlawmte a si caah kan thazaang kha fenh le eih, ei le din hei ti bantuk le shelter le IDP hei ti bantuk ah khan tam tuk i kan ṭhen a si si ahcun kan ngeihmi kan thazaang hi aa samh dih lai. Cucaah cun rei zei bantuk UN, zei bantuk NGO, zei bantuk ramdang pawl hmanh nih a kan bawmh lai lo dingmi a fiangmi cu hriam le nam cawknak hi ahohmanh nih a kan bawm lai lo. Bawmh khawh zong kan si lo. Sovereign country kan si ve caah a cheuh a chia ana ngei ve mi ram kan si caah khan nihin ni caan ah lashih a cozah tel lo in hin cun Ramdang nih hriam le nam bawmh a kan duh zongah a kan bawm kho lai lo. Cucaah cun kanmah tein kan ṭhawn a hau tiah kan au lengmang mi hi facang tun hra tun 20 te hna i chiah khi si lo. Tun 100 te hna a chiah khi si lo. Kan ṭhawn hau tiah kan ti lengmang mi cu hriam le nam le kuan hi kan ṭhawn hrimhrim hau ti kha kan chim lengmang. Cucaah nihin ni caan ah kan pa le pawl zong nih rian kan ṭuan piak hna seh law tiah ka duhmi cu Burma Act te hna bantuk hi 250 million bak um. Cucaah cun atu ah Republican ah key person hodah a si, Democrats ah zei bantuk dah key person an si timi kha kan thawhmi phaisa zeimawzat chung in khan lobby tuahnak tu ah khin ting khat zong si ko seh, ting hnih zong si ko seh, khi ti bantuk rian a ṭuan khomi hna sin khan camping an tuahnak hnga ding ca kan i hlut tiah ti hna usih law kha bantuk senator pawl kha kan pa le pawl nih direct bak in ti ting khat te hna kan hlut hna a si sia khan cun table cungah bia a kan ruah bak lai. Mah a kan ruah tikah khan timh ciammam in kan harsatnak kan herhmi kha chim hna usih law atu Burma Act chung lila ah khin mah package lung lila khin million million in kan ram i harsatnak a tongmi IDP pawl le refugee pawl ca le shelter pawl ca tam tuk a kan cover lai. Cucaah kha bantuk ca lawng hin phaisa khi i hmang seh law a dang paohpaoh hi cu a si khawh chung in hriam le nam hi caw ko hna usih law cuticun nihin ni caan ah hin kan ṭhawng lai ti khi keimah pumpak ka ruahnak si. Pahnihnak ah van chim ka duhmi cu atu Kawlrampi huap in kan tei lai tiah kan ti tikah mi tampi nih an chimmi chungin point khat kan theih ciomi cu zei ruang dah kan tei lai ti an ruah ahcun anmah Kawl miphun hrimhrim nih Kawl acozah an doh caah hin atu tan hi cu kan tei hrimhrim lai ti an ruah. Kei a pahnihnak i van chap ka duhmi cu kha zong kha ka lung a tling ngaingai. A pahnihnak van chap ka duhmi cu nihin ni caan ah fiang tein kan hmuh khawhmi tuanbia kan hmuh khawhmi cu cozah timi cu zeitluk i a ṭhawn, zeitluk i a cah ko zong ah khan nihin ni caan ah mipi nih cohlan lomi, mipi nih dirkamh lomi a cozah cu a tuan le a hnu lawng si, a tla zungzal. Cucaah hin kan nih Chin miphun zong nih dohthlennak kan tuah tikah hin hriam le nam lawng kan i bochan lo i hriam le nam le tha le zaang nih a tlinh lo zongah kan tuah khawhmi thil ṭha hi kan tuah a si si ahcun a tangmi hi Pathian nih a kan bawmh lai i kan tei hrimhrim lai ti kan ruah. Supernatural power ti mui mu tabawa khe lungke daw the go. Ka hei chim duhmi cu supernatural power aa bochanmi Pathian zummi kan si caah khan Minung nih kan tuah khawhmi kan tuah lai i kan tuah khawhmi nih a tlinh lomi cu Pathian aa phuang lai tiah kan ruah. Cucaah Mirang holh kan i hlan ahcun kanmah nih if we try our best, then God will do the rest. Kanmah nih kan si khawh chung in a ṭha bik in kan i zuam a si ahcun cu nih a tlinh lomi cu Bawipa nih a tlinhter lai ti kha kan zumh caah hin nihin ni caan ah mipi nih an dirkamh lomi cozah thlaknak Khi minung nih tel hau lo a tuah khawh dih ko na tein Pathian hi minung tel loin zeizong vialte a tuah khotu Pathian a si ko na tein minung hmang in rian ṭuan aa timmi Pathian a si caah nihin ni nangmah le keimah nih hin kan tuah khawhmi te hi kan tuah khawh a si si ahcun Pathian zong nih hin teinak a kan pek lai i ram ram pumpi huap in kan tei lo pingpang hmanh ah khin Kei ka ruahmi cu atu Laimi nih revenue kan ngeihmi chung in hin daithlang lo tein thazaang kan chuah a si si ahcun Chinram hi liberated area kupai okchoh khut nemi kan ngah kho hrimhrim tiah ka ruat. I lawmh dingmi thil pakhat a simi cu CNA, CNF nih hin biatak tein atu tan ah hin a kan dirkamh lawng si loin nihin ni caan ah kan ram chung i ummi cathiam pafim nusal ṭha pasal ṭha vialte hna nih Hi dothlennak hnga ding caah hriamnam an i tlaih i an doh ve. Hriamnam lawng si lo, an khuaruah ning, commitment an ngeih ning, an tuaktan ning hi kan van i dang ngai. Luanciami kan ralkap hna le atu kan ralkap hna cu an van i dang ngai. Cucaah cun an khuaruah a pical, an commitment, chehchihnak nun an ngeihmi hi a thuk. Cucaah ka hei ruahmi cu nihin ni caan ah phaisa pek in Ralkap ṭuan u ti hmanh in hechet tiah vawlei khuaza ah hin au u selaw atu ah hin kan Chinram dohthlennak hnga ding caah pum aa pe duhmi hi kan hmu lo kho men. Sihmanhsehlaw atu cu phaisa fang khat hmanh pek hau loin lahkhah zong pia khat hmanh pek hau loin kan ram chung i mifim pafim nusal ṭha pasal ṭha vialte nih hi kan dohnak hnga ding caah a herh ahcun nunnak an pek lai i a herh ahcun nun zong kan ngamh lai tiah nunnak an pek tikah hin nihin ni caan ah Chinram ca cun ruahchannak tampi kan ngei timi te kha nihin ni caan ah van chim ka duh. Cucaah van nolh ṭhan ka duhmi cu hriamnam cawknak kong he pehtlai in hin cun a zei UN le mi dang le miphun dang le ram dang zong lungah i bochan khawh si lo timi hi kan fiang ko caah kanmah le kanmah hi i bochan ko usih. Tampi cu ka chim kho lo. Atu zongah hmaizerh i kan tlang au ning hi a boruak aa dang men lai. Meithal hna hi cawk khawhnak lam te hna a um i thonghnih thongthum hna in zunkhat Kawlram i kan phakter khawh pingpang a si si ahcun a lam a um a si si ahcun rian a ṭuanmi paohpaoh nih zunkhat cio kan i ring asiloah family pakhat nih zunkhat zunhnih cio paoh kan i rin a si si ahcun atu ah tampi cu ka chim kho lo. Kan CNA pawl zong si hna seh, cun CDF kan naule vialte hna zong hi Thantlang Hakha chung i ummi CDF ralkap a thongthong reng lomi vialte Hakha le Thantlang lawnglawng ah hin ralkap hi hiti ka chim ahcun Rungtlang kan aumi le Vauruang te hna kan aumi Chinland Club te hna i aumi hi ralkap nih ṭha tein full time in an chiah hna i zei kan ti lai kan aw hi an ngeih i mah chung in hin data an lak ti thawng kan theih caah ka chim lai lo. Cucaah an kuatmi hna ralkap Lairam chung i ummi ralkap nakin let hra ring lo ralkap kan ngeih caah hin a zeiti hmanh in khin a kan tei lai lo. Cucaah cun nihin ni caan nangmah le keimah kan daithlan lo paoh si ahcun atu dothlennak cu kan tei hrimhrim zumh lo in um hlah u. Cu belte cu saduhthahnak meme in thadam tuk in nihin ni caan ah ruahnak kan i cheuh hna hi ti bantuk i phaisa thongkhat thonghnih zong a siang lomi hna nih nihin ni caan ah a au au lawng in khin cu kan tei lai lo kan i chuah sual lai caah khan. Cucaah cun nihin ni caan ah kan nih kan innchungkhar nih kan ṭhek rih ṭhan lawnglawng hmanh hi kanmah ca hmang loin hei hlu dih pingpang u si law atu ah hin million zakhat dengmang hrawnghrang hmanh hi fawi tein kan hmuh ding khi si. Mah caah kan ngeih lomi hi Pathian nih a kan hal lo. Kan ngeihmi te hi kan pek sian ko a si si ahcun kum khat ah million 30 40 kawl hi cu kanmah chung zongah a har hrimhrim lo timi te kha a donghnak ah van chim ka duh i na pe duh maw pe duh lo timi lawng kha mah le mah i hal ding a tang timi te kha voikhat ah za lakin usiang caan zong na van ka pe ti duh hlah law sau nawn tein ka van chim caah tampi lawmhnak ka ngei. Siseh kan i lawm tuk. E kan tlangtar kha zeitin dah tu lio ui ui ka vun ti cu aw tu lio i ralkap uknak ṭhalo hi te zeitin dah kan tei kho hnga timi kha mah le siseh law hei siseh law ti bantuk kha kan chim cio mi khi si ko e tu ka hawi le kha phun dang dang cio in vun chim men vun chim mi kha ṭha ngai tiah ka ruah. Keimah zong ka chim ve lai ka ti caah ka vun chim ve lai. Keimah nih ka ruahmi cu kei cu tawite ka chim lai. Kan hnu lei ah khan DC ah CNA hruaitu pawl zong an ra i CNF pawl zong ka chimmi si ko. I ka chim ciami si. Keimah nih ka ruah khawhmi te cu bi te khin si kau lo. CNA kum 30 le kum li ran rak tu kan upat hna. Asinain Kei cu nihin ni ah ka ruahmi cu CNA ra u table ah cun CDF vialte ra ve u table ah kei cu mu atu ti khan CNA he CDF he zapi tein an ralbawi he an ralkap he hmun khat te ah ṭhut dih. Mah khan atu zong tahchunhnak ah Hakha kan hruaitu le pawl kha interview an tuah hna zarh hnih chung an biachim in holh an theih cang hna mipi nih tampi. Mah ti bak khan hmun khat te ah Ṭhu ṭi dih hna selaw cun a ṭha tein US i tamara kan thim bantuk khan bia chim hna seh. Atu CNA lei hruaitu zong nih khan keimah nih tu ah kan hruai hna cun matin matin kan ser lai matin ka ruahnak si matin hruai kan timh hna matin kan duhpi hna chim seh CDF zong nih chim hna seh law mah lungfim tein a pengtlang ṭanhnak thinlung pakhat hmanh um lo te khan ralkap vialte zong nih khan ah amah nih tutan cu kan hruaitu ah seh timi leader kha thim hna seh an kut tang i ummi vialte zong kha zei kan ti lai a chang a chang a changtu zong kha ti chairman in secretary in a chang changtu vialte zong kha ti khan kum 30 ka rak ṭuan e timi khi tlai ti hna hlah seh cun CDF kan nau le zong nih khan a zei zei ti ve hna hlah seh ka thiam e kei nih cathiam kan si ti bantuk um hlah seh i cawh dih hna seh hmun khat ah khan i zapi zong na tu khi ralkap khi mifim lawng tein si cang caah khan khuaruat bu tein anih nih kan hruai seh timi zapi hnatlak nak in thimmi nih khan kan hruai kho hna seh law ti hmun khat te fon dih hna seh ti khi ka duh i mipi zong a thotu zong kan i khah ko caah khan phaisa kha zapi in budget suai hna seh hmun khat ah khan Lai ralkap pi kha nei kho si timi kha keimah cu sadu ka thahmi si timi te zong kha vun chim chi ka duhmi si. Ka lawm i kan ruahnak cio kan chim. I tu cu kan napa hla sak ding kan vun sawm ṭhan lai i Te kan vun ngai ṭhan hna lai. Second song kan lawm. Zan thlapa le arfi sin cakuat ti si. Ka naupa Lian Lian nih phuah mi si. Kan ram i kan kaltakmi kan chungkhar pawl hna sinah thlacam piaknak hla ti khi si. Zan thlapa te aw rung vang cang ko. Hawi le tong le ti caan kan ngai. Zan arfi te aw rung ceu than ko. Chungkhar ding le ti caan kan ngai. Tong thiam lo dawtnak nuam tein khuasa man ti ṭhan caan um te hnga maw? Zan ka ma te rung vang cang ko. Kan ngaihchiat kan lungkuainak kan tei piak ve ko law. Zangkam ah te rung vang cang ko. Kan ngaihchiatnak kan lungkuainak kan tei piak ve ko law. Kan chim piak ko. Kan phuan piak ko. Kan Bawipa Pathian sin thla kan cam. Zan thlapa te aw sungno kan nu dam tein um hnga maw thei ka duh. Zan arfi te aw ka dawt thaisung ka fale dang in an um hnga maw ti. Zan thlapa te aw mangtel ah vun chim kan dawtnak hi a dong thiam lo ti. Zan thlapa te aw rung vang than ko. Kan ngaihchiatnak kan lungkuainak kan thei piak ve ko law. Zan thlapa te aw rung vang than ko. Kan ngaihchiatnak kan lungkuainak kan thei piak ve ko law. Kan chim piak ko. Kan phuan piak ko. Kan Bawipa Pathian sin thla kan cam. Zan thlapa te aw kan dawt Chinram him tein um hnga maw thei ka duh. Zan arfi te aw ka dawt kan miphun Thinphang in um hna law vun chim hna. Ral teitu Bawipa kan sinah a um hi run philh hlah mu thlaza cang u sih. Zangkam ah te rung vang than ko. Kan caan ah kan mitthli hun kan kei piak ve ko law. tawn ko. Kan ngaihchiatnak kan lungkuainak kan theipiak ve ko law kan chimpiak ko kan phuanpiak ko kan Bawipa Pathian sin thla kan cam. Ka lawm. Kan i lawm tuk kut vun beng piak ta hau sih. Ka thu mi nih se a a hla bia hrimhrim a ṭha tuk ral kan tei piak tu Bawipa kan nei timi si. Makha pu kan nau ma hla khan phuan ak sau cang ma ka ca cu thar si hoi em kha. A si a thar bak si. Ka chuah rih lo. Tun cu Oh nangmah tuni ah nangmah chu nangmah ṭial mi mi si. Silo silo ka naupa te silo Khuazalian timi mu ka Indiana in mi kan naupa pakhat nih a ṭialmi si keimah sak ding ah. A chu a ṭha tein music he chuah te ding phun si ma? Si si music zong kan tum cang cang ko nain aa remcang deuh rih lo si. A ṭha tuk a ṭha tuk nan chuah tikah song kan tela music tling te kan sak piak ṭhan te cu ṭha tuk si ya a se lai se lai kan lawm tuk timi te ka chim ka duh. E um Atu nai kha si topic pakhat kha kan van i ruah hna i nazi pakhat kha van kal ve ko e. Top zeikan kan biatlang zong na nei lai cu te nuam ngai ngai a kan ngaitu a karlak tia a kan zohtu nan zapi zong kan i lawm tuk timi te kha chim ka duh na kan theih cia mi si a kan zohmi zong he nidang i a kan zohmi tawn te nan si ko nan minung zong nan tlawm lo nan tam lo nan mah ning te nan si kan i lawm timi te kha van chim ka duh. Kan hnu zarh zong ah phaisa in thazaang kan pemi tam ngai nan rak nan um ca kan i lawm timi kha chim ka duh cun tu zan zong ah phaisa rak ṭhehmi te nan um nan cungah kan i lawm timi te kha vun chim ka duh. Kan chairman pa kha vun luh ṭhan tikah tlawmpal update zong kha kan tuah te lai i kan chim bantukin tulio cu phaisa a herh hringhran a herh khun ko timi te kha nolh lengmang hau. Tunai zong kan chim bantukin a caan a vun so deuh deuh te khan zeidah cang kan ti ahcun an angki hmanh ke ṭet cu kum khat hrawng hna an hruk ciami kha an vun i hruk tik khan te an bawngbi te hna ṭet an angki te hna ṭet cun an kedenh te hna vun ṭeh te khan te zakhat an vun ṭhehmi 50 an ṭhehmi ti zong kha an mawca in kedenh cawknak angki cawknak kan hman piak hna i te santlai tuk timi kha chim ka duh. Phaisa thazang vun he rih vun in he rih ko si timi ti kha a karlak khan vun chim ka duh mi si kan lawm tuk timi ti kha. Cun atu i biaruahnak bantukin ka vun chuah kan vun chuahpi mi zei si kan ti ahcun pathum kan nei na ding pakhat hi ka skip lai pakhat hi kan ruah hna lai. I hika hin US i kan upa hi a um i A min hi Pu Van Ling kan ti. Stanley hram u he khin hawikom an si. Kum upa tuk khi si lo. I Mizoram ah Kawlram ah graduate hnu khin Mizoram ah rian va ṭuan i a ka timi cu pa siang ti Aizawl ka phak ah hin ti jeep pakhat lawng he aa chok ti hei hei ruat hmanh u. I a sau lo mi si a luan cia mi kum 30 a tling hama mah hrawng cu si. Tuanbia khi lo ka hei chim duhmi cu mu kanmah kong si loin kan pawngkam ah kan hei hmuh khawhmi atu ah ral a tam bik kan zamnak ram a si Mizoram khi atu i kan hlasak kan minthang vialte zong atu ni butnak khua kan ti le te an umnak khi a luan ciami kum 20 le kum 30 karlak ah jeep pakhat talang rak i chokmi khua te si ko. Asinain an upa te an pa le nih vision ṭha an rak nei kan ti le cu an rak neih tikah khan Mizoram khi zei kan ti lai 8000 square mile lawng si. Laitlang hi 13 kan si. Kanmah nak fa deuh min si. I kanmah nak rambi deuh min si ko na ti khan kha bantuk khan hin ah khan an ṭhangcho ko kan ti lai cu ti kala zei kan ti lai a ṭhawng ngai mi ah miphun karlak tein um ko na tin. Cu ve bantukin Singapore tana khi 6000 square mile lawng tein si bi tein si. An hna cu independent lak khi Singapore hna cu Kawlram independent lak hnu pi atu kan pa le pawl cheukhat cu an tlangval cang lai te te 1965 a si kan mah pawl chuah hlan deuh ti lawng kha independent la min ko cu an rak sifak tuk an te le cu te Singapore hna le bang cu kei khi TV khi documentary khi zoh ka huam ngai i A hlan lio cu ti khi a lian peng an khua khi ti khi a lian peng um duh ding hmanh khi si lo. Mi tampi nak thi tawn. I sinate a hnu an vun ṭhancho tik hnu lawng khan makha ti a rak lian tawnmi rili pi khi Singapore nih cun thei lo min Laimi nih cun atu zan ka bia ngai mi cheukhat nih cun an thei lai lo. Singapore khi rili ti a ngan lo nak ding khin dakaw anmah Singapore khuapi khi rili tang bakin a zei kan ti lai tili hauka pi khi an ser cu an ser te khan ti zei ti hmanh a liam kho ti lo an khua khi. Ima tluk khan kham ko ka chim mi cu caan tawi te karlak khan kha bantuk khan vision ṭha ṭha an rak nei kan ti lai cu hruaitu hna nih i kha bantuk ruang te khan si. Keimah pumpak hi cu ka tuah khawhmi um lo vision he bi te khuate lei hrawng i lam cawh hei ti hrawng hrang le khuate lei hydro ti bantuk kha zei kan ti lai harnak ram kan rat tuk ti khan te nin tiang kan kan tuah khawhmi um lo sinatein kan vision zong khi kum khat hnu kum khat aa dang lai. A ṭhangcho thluahmah lai ṭhangcho mi ram ah kan um cun pale nih fale ca zong vision neih piak hau ti bantuk kha a herhmi si ca kan tu lio ah tu i ka hawile pawl zong he tu ah hin a sawsawh an lo natein atu i bia kan van i ruahmi ah khan keimah pumpak cu ka lung an ka tong ngai te. I ruahnak kha kan van chim lai i atu bantukin kan Laitlang khualipi ca hin ta zei bantuk hin dah vision an neih ve timi kha ka rianṭuantu hawi le kha ka vun hal hna lai te. Atu nai ning khan kan van kal ko lai i minute se minute 5 le 7 kar hrawng kha chim khawh kan i zuam hna lai te saduhthah cio kha i kan tuah khawh le tuah khawh te nak kha salo zeitluk in dah vision zeitluk in dah saduhthahnak kan neih timi kha kan van chim cio hna lai. Parku pa he a chim hmasa mi sa kan um har le amah le vun thok chan ko lai ni he siseh Parku pa nangmah kan sawm than. Na aw na phi na aw na phi Parku pa. Siseh keimah ka lung ummi te ka van chim ṭhan lai i minung hi Pathian nih a kan ser hlan ah hin a sasawh in a kan ser lo. Vei ah Pathian nih a masterpiece bak mu kan si. A kan ser hlan ah hin vawlei cungah hin kan herh dingmi vialte minung kan hman dingmi vialte a rak ser cia dih. Vawlei cung lawng si loin space te hna mu universal khi thlapa le arfi te hna tiang in minung caah kan serpiak dih. Cun Pathian nih minung a kan ser tikah hin kan thluak he hin zeipaoh ai tum ning mu ai tum ding in kan thluak hi ṭhatnak he rak kan rak kan serpiak. Kan kut hi kut pahnih te si nain tam tuk rian ṭuan kho ding in hihi hi Pathian nih a rak kan serpiak. Kan ke zong siseh kan hnulei i voi lio ah khan COVID um ka khan ca zong ka ṭial. Hihi kan na khaw hi Pathian nih kan serpiakmi hi pahnih kan serpiakmi hi hi zong hi purpose ngei tein a rak kan serpiak. Hika hi mask mask i bunhnak ah ṭha tuk cu mu. Hi pahnih las mask kan i bunh hnga maw tu lio COVID hna khan. Kan zunnak te hna tiang khin a tuanak chim ahcun kan ka hna hi kan hnu lei um selaw hin na si khawh hnga. Cucaah Pathian nih design ṭha tein rak sermi minung kan si. I ṭhangcho dingin a sermi thil vialte kha kanmah tein kawl hawl dingin a kan sermi kan mipum kha fimthiamnak cawng dingin khati khan ṭhangcho ding khan a rak kan sermi kan si. Nain Chin miphun kan vanchiat taktaknak cu Kawl ralhrang pawl mu hi criminal pawl nih caan sau tuk a kan uk ruangah hin kan kut a kan ṭem cu, kan ke a kan ṭem cu. Mah kha kan i theih lo. Ramdang kan um deuh kan i theih deuh. Hi a phung hna khi kan rel. Le hika US ram ah hin zoh ulaw mi pakhat na chawnh tikah dengteo tein a mit na zoh lo si ahcun khakha cu na upat lo bak si. Hi lattei bu hna mi hi kan chawnh hna si ahcun zeirel lo bak si challenge bak si. Hi kan nih kan ram ahcun ralhrang pawl nih zeidah kan cawnpiak? Kan saya te kha maw upa kha a mit ding teng cu ngakchia fa nih na ning hngal na kha zoh ti si cu. Cun vaya latpeih kan i latpeih lo si ahcun vaya na ka respect lo ti si cu na ka upat lo ti si cu. Lu khun bu hna nih tin chawnh hna kan duh cu. Minung ṭhanchonak ding khi um lo bak an dok hei ti khin a tawinak chim cun ti. Vaya pressure kan pek cu. Le cu ruangah cun a tawinak chim cun pakhatnak kha va chim duhmi cu fimthiamnak si. A caan caan ahcun kan Kawlram i an zapi cun si lai lo ee, asinain cheukhat voih a lami mu ka zaangfak ngai. US ram kan van phan hna tikah hin an voih a ngahmi kha an hmang kho lo. Ka zi bantuk in i thok. A tong lo bantuk an si. Business zong an tuah kho lo. Cucaah cun a bana bia keimah hi tanghra ong lo ka si. Sathiam lo ka si. Kawlram ah cun mu. Sa kan nu hi tanghra A he B he ong mi si. Sape sa zong phi mi si. Asinain kan i khat ko cu kei chim duhmi cu kan nu hmanh kha keimah nih khan tampi ka ṭhitṭhuai. Le kan Kawlram ah tang 12 tiang kai lo tanghra tiang lawng kan kai tak tikah ramdang kan rat tikah Vaya kum hnih cawn ṭhan rih hau. India ram te hna i vui a ngahmi nih he kan tei ding mu. Cun ramdang dang nih a kan tei ding. Fimthiamnak bak hi kei cu pakhatnak bak khin vaya a kan hrawhnak si ti ka ruah. Fimthiamnak hi a chiat tuk ruangah hin vaya hrawkhrol in fimthiamnak an tuah piak ruang le Kawlca lawng a kan cawnter ruang le Mirang ca te hna kan phen hei piak dih ruang le vaya hi thil pawl ruangah hin kan hmuhnak a bi, cun kan theihnak a bi, cun kan sifak, kan sifak tikah a tawinak chim ahcun kan thih caan zat hna kan thi. Atu America nih bei pawl hi sal in rak tlaihmi hna minak pawl hi amah an kong kan rel tikah kum 20 le kum hnih hi tawka tam minung khi an chan rak si ti si cu mu. Minung pakhat simi kum 20 le kum hnih chan kha cu zeitluk in dah an hrem hna timi kha si ko cu. Sa Laimi kan chan atu a tawi ning te hna pawl kan zoh tikah kan pu kan pa chan ah an san sau tuk. Laimi hi kum za leng hna an nung. Keimah pi pakhat zong kum za leng nung. Asinain atu lio ah Laimi kan zoh tikah Chin miphun kan zoh tikah kum 60 thlanmual kan zoh tikah kum 60 le kum nga hi upa pawl kan si cang. Kum 50 kum 60 kan thi pah dih. Hi te hna pawl kan zoh tikah hin baya pakhatnak ah ṭhanchonak ah kei ruahmi cu pakhatnak bik ah zeidang nakin hi hi ralhrang hi kan tei hmasa hna hau. Hi hi ralhrang hna tlaihkhihnak kawm chung hin kan luat hmasa hau. Kan kut a kan ṭemmi, kan ke a kan ṭemmi hi kan i phoih hmasa hau. Mah hnu lawnglawng hin ṭhanchonak ka thawk khawh si timi kha chim ka duh. Cun kan hnulei a hnu bik i Kawlram ka tlun ah khan kei hi US kumnak hi kum 20 le kum khat chung lut cang i hi chungah hin Kawlram hi a Chin ram mu kan Chinland he oi nga oi ruk hrawng ka tlung cang. I a hnu bik ka tlun ah hin ka rak kir lei ah Rangoon airport ah khan Hong Kong buai ruangah khan zan khat kha kan riak i kan flight in cancel i cu ahcun kanmah hika US ram i Pennsylvania state i ummi fire department retirement a lami pa le a nupi kha John Siam ah si school teacher si. Mah kha kha an um ve. Ka hmaika cun a chak lamang tikah khan an holh ka zoh tikah khan America nih vei ah English si tikah khan ziah hika han zeiti dah na rak rat ka ti hna tikah an nupa nih ka timi cu hika hin ca kan rak chim an ti. Zei bantuk ca ka ti English school ah International English School vei ah kan rak chim ti si. Le nan lak kha kan zel lo ti a kan lak kha a ṭha tuk khi ka len ah kan ṭha deuh ti si. Hi mah nih khua tampi a ka ruahter. Hi hika ka rak kir ah hin ka fale hi ka fanu hi 2018 ah khan hika hin BSc dih ve. Cun an pa hi petroleum engineer si ka timi hna cu ka u hna bia ka ruah hna. Ka fale Laitlang ah nan tlung lai, Chinram ah nan tlung lai. I kum hra simanking nan tlung lai i kum hra nan um khawh lo hmanh ah kum nga kum ruk tal nan um lai. I nan tlun chungah kum vei ah thla khat dollar thong khat bak in sponsor kan tuah hna lai. I English school nan va tuah lai i hika American system bak hin nan chimh hna lai i cun vei ah nan hmuhmi phaisa nan lak dih lai ti khan thazaang ka ve ka ve hna. Le ram kongkau si tikah khan amah zong nih kan i ruat hmasa lai ti kha si. Le kei chim duhmi cu atu Kawlram ah khin minta mintami pawl cun mirum deuh kan timi hna pawl an fale pawl khi English school lawng tein kaiter dih hna. American English school hei ti American nih tuahmi hi ti bantuk an kaiter hna i thlakhat ah ke ting kum khat ah ting zazan an pek hna. I Laimi fa cheukhat hmanh khi kaimi khin um pah rua ti ka ruah i khati khin va si. Cu ka van chim duhmi te cu kan Lairam ṭhanchonak ding ca hin cun education kha si ko, fimthiamnak kha si ko. Kanmah hna zong si ah hi dirhmun kan simi kan simi hi hi dirhmun hi ka pe khawh lonak hi fimthiamnak ruang a si. Cucaah cun Kan tarlei sang tiang in hika siangte hna zong kan kai ve nak kha si i fimthiamnak kha biapi tuk pakhatnak ah kha ka van chim duhmi si. Cun saduhthah nam ti caah kei hi tuan deuh i hika hin Pu Bawi Min Lian nih a van chim bantuk khan ka mang ah hin ramdang ah ka um bal lo, US zong ka um bal lo. Ka thlarau hi ka rat phi kho rua lo tiah ka ruah. Laitlang peng ah Lairam peng ah ka um. Cun ka tlun hi ka zong ah hin Ringkun cam zong ka huam lo. Mandalay cam zong ka huam lo. Kan Chinram maw kan Lairam ah khin ka kal colh lengmang. Khati khan an si kan fale a tlungmi cio zong hi. Le kan ram caah saduh hi ka that lengmang. I ka lung ka nun chungah hin Pathian nih ka thlacamnak ka let selaw ka thih lai kum hra tal hi cu kan Chinram ah khin khua sa kho ning timi hi ka saduhthah bak si. Cun ka thih tik zong ah hin kan Chinram kan Hakha khua khualipi ah khin kan ṭhatnak si tikah khika bak khin i vui ning ka pu ka pa hna ka pi ka nu le pawl thlanpawng te khin i vui ning ti hi ka saduhthah ka chunmang bak si. Cun ka chunmang mi cu ka thih hlan te ah hin kan ram ah hin kan Chinram ah hin Pathian thluachuah kan hmuhmi kan tonmi hnih khat te zong hi bur dih in investment hna tuah kho selaw a phunphun kan kan Chinram ah um rih lomi pawl hi i tuah kho ve selaw cun investment hna hi i tuah kho selaw cuticun i phum selaw kanmah he kan phaisa i phum selaw kan miphun ṭhanchoter nak ding caah hin timi hi ka chunmang peng si. I kan Chinram a ṭhat ning cu na van theih dihmi kha si. Vawlei cungah atu ah US ram kan um tikah temperature hi 70 80 kar hi kan cawk camu phaisa thlakhat ah zahnih zathum zali te hna kan dih. Mi hi temperature hi kan Chin ram ahcun free bak kan Pathian nih kan pek. Kan Chin ram hi kan temperature khi Fahrenheit in 60 68 66 hrawng in 80 mah hrawng khi si average in. Cucaah cun khi bantuk hmunhma umnak ding khi vawlei cung ah um lo. Cun vawlei cung ah an chim lengmang i nunnak ding ah minung nunnak ah a fawinak bik zei si an ti tikah Thailand hei ti bantuk cun a dangdang khi hmun tampi an sawh. Thailand hna hin cun dollar 500 zaruk in nun khawh si ti si i kannih kan Chin ram ah cun dollar 100 dollar 200 in nun khawh si. Khate hna zong khi zei kan ti lai vawlei cungah thil mak taktak si. Hika US kan hawile pawl zong nih khin khati kan ti hna tikah khin tlun hmanh kan duh ve ka um kan duh tiang khin an ti. Le culawng si loin kan Chin ram ah cun organic bak Pathian nih a sermi kut neh ning te mu organic kan ei thlairawl ei khawh si din khawh si. Cun kan Chin ram kan fingtlang ṭha kan thli ṭha kan ti ṭha i Kawlram in kan van cit ti motor kan van cit ti Lairam Chinram kan van tlun tikah khin atu kan kaw hrawng kan van phanh lei um hrawng kan van phanh khin cun kan i ready cang jacket kan i hruk cang te khati khan bia la tlang khan kan kai i Pathian nih tabawa air condition a kan chiah piak i tla kan van kai tikah ai nuamh ning khi zei kan ti lai inn leng in inn chung a kikmi luh bantuk khi si. Cun thlapa te hna le arfi te hna zong hi an ngan deuh rua an fiang deuh rua ti khin ka ruah. Le kan Chinram khi khuaruahhar in Pathian nih thluachuah a kan pek piak. Vawlei cungah ram ṭha taktak si kan van ṭha tuk si. Mah khikhi hihi ralhrang pawl ruang tu ah hin a ṭhat ning le a sunlawi ning hi kan tep kho lo nihin tiang ah. Cucaah cun hi ralhrang pawl hi kan tei hna hau. Kan tei hna si ahcun kan Chinram khi kei cu keimah pumpak hrimhrim in tlun i cun keimah lawng tlun loin ka phaisa he tlun i khika khan i phum i ka phaisa he keimah he i phum i kan miphun caah zeitluk in dah ṭhatnak ka tuah khawh lai mino caah ka ti khawhmi te ka ti lai ka khin khua ka sak lai investment ka tuah lai ka ṭhanchoter khawh lai timi kha ka chunmang bak si. Ka vawlei cungah ka duh bik mi zong si. Atu US ram ah state nuam ngaimi rili kam ah Florida ah kan um nain hi nih hin kan Chinram hi voi ah a cheu hmanh tluk lo. Ahcun kan Chinram hi vawlei cungah a nuam bik si. Cun a donghnak ah kan chim ka duhmi cu kannih kan Chinram cu kan pu kan pa ro si. Culawng si loin Khrihfa ram si. Zakhat ah 90 Khrihfa ram si. Hi bantuk ram um hrimhrim i ṭhuttiar khi a nuam bikmi a si lai ti khin ka ruah i cun hi tluk ram nuam le ram ṭha Pathian nih pekmi khi ṭhanchoter ding kha keimah phaisa he ka mipum hrimhrim he tlun in sersiam ding kha ka saduhthah peng si, ka chunmang si. Sinain kha vialte a tlamtlin khawhnak hnga ding caah cun hi ralhrang hi kan tei hau. Hi ralhrang kan tei lo si ahcun kan va tlung i thlakhat kan va cam i kan van kir tikah khan airport ah khan overstay na um e kan ti thlak ni khat ah dollar fang thum fang li fang nga hna an kan liamter airport hna kan tlaih lung khi fak taktak sa cun kan Chinram ah van chim lo ko ning law tutan ni atu pin sung kan ben bal kho ti lo ca khan federal state kan ti lengmang ko zong ah hin hika hin kan upa te NUG ah upa ṭuanmi atu Dr. Sasa te le Hmung Sakhong ten si zong ah cun CNF kan miphun ai a dirmi hna kan pa le kan u len si zong ah tel hna seh ti ka duh ngaimi cu atu i NUG government he deal kan tuah lio ah hin dual citizen te hna zong hi kan ruah chih hau. Miphun ralkap kong te hna zong hi kan ruah chih hau. Federal state ti men lawng khan a ngah lo. Federal state ti men kan ti si ahcun kan miphun hi ramdang ah 50% hi kan ṭhut dir cang tikah hin dual citizen te hna kan si lo si ahcun zeiti hmanh in kan ram ah rian kan ṭuan kho lai lo. Kan ram ah invest kan tuah kho lai lo, kan tlung kho lai lo, kan ṭhu kan dir kho lai lo, ownership zong kan ngei kho lai lo. Kha bantuk te zong kha biapi tein atu lio te hin kan ruah chih hau timi te zong kha van chim ka duh. Tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm taktak si. Tling tuk in na kan chim piak. Cun atu nai na vun chim ah khan keimah zong kha ka lung a vun piang chom bantuk a ummi cu temperature atu bantuk in kan nih kan umnak hi a lin a lin bak nichuak le kan um e te hika hin a ki a kik bak a linh mi zei kan ti lai kan ni khua he ṭha lo ngai mi si a linh a linh Malaysia kan um lio hin atu i Malaysia KLI timi Sepang Airport khi ka rak co a rak comi kan si thai kan mah pawl he a linh tuk ni cu amak kan rak ti na mah na kha America lin deuh America lin cu a celh ding bak si lo i na vun chim ah khan Laitlang khi cu na vun chim bantuk khan ke zei kan ti lai ka vun theih ṭhan te khan te angki bansa pakhat he angki lum hon um khawh a si zeitluk in dah maw ni a linh tuk lio zong in dai tang kan vun luh cun zeihmanh AC le US se kan i dai thlakat te bill kan pek mi hi a tlawm bak lo khi si inn khat ah zini thum peng kan pek mah vialte he kan vun save hnga vun ti hrimhrim ah khan cun a mak ko lai tlang cu tha tuk cun kan bantukin plan nang vun ngeih mi hna vun kan chim i thazaang tampi kan la timi kha chim ka duh. Hi hika hin tuzaan ah kan zoh bi lakin phaisa a rak rawng mi nan um mi ka vun chim ta lai. Pu Ngun Hre le chungkhar nih Fiarti khuami an si. Pu Ngun Hre le chungkhar nih annih hi kan hnulei zong ah hin na rak ṭheh a rak ṭheh lengmang mi si. Dollar 100 na rak ṭhehmi kan hmuh timi te kha vun chim ka duh. Kan i lawm taktak si. Cun Pu Zang Kung Zephai anih zong he punghman tein a rak kan tlangaunak a rak kan bawm pengmi si. Dollar 100 rak ṭheh kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh. Cun hika hin Pi Biak Ven Par Sungkhun nu kan ti. CDF Hakha dirkamnak ca 100 na rak ṭheh kan hmuh kan i lawm tuk. Cun hika hin Mary B Khenglawt nih Hakha dirkamnak ca ti 120 na rak rawnmi kan hmuh ko timi te kha tuzaan i phaisa in a rak kan bawmmi hna nan zapi cu kan i lawm tuk. Bawipa nih thlua in chuah chin lengmang ko hna seh timi te kha vun chim ka duhmi si karlak tiah kan i lawm i tu cu Eli pa ka van update ta lai thawngpang. Siseh se kan lawm. Cun ngaleng an timi pakhat te um e. Okay okay. Siseh. Atu kha Pu Bual Lian Uk le chungkhar sakta nih CDF Hakha dirkamhnak ding ca tiah dollar 1000 a rak kan kuatmi tlamtling tein kan hmu. Kan lunglawmhnak hnga ding ca kan kut vun beng ta hna usih. Kan i lawm tuk an innchungkhar pechantu dihlak hna cungah Bawipa tu nih thluachuahnak pe ko hna seh. Usiang ka lawm kha vialte kha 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 si. Kan lawm. Siseh kan i lawm. Atu bantukin Rungtlang au thawng tiah kan rak au. Kan i thawknak September khan i si. Tu tiah hin zarkhat ah voi hnih kan au i Pathian zaangfahnak si. Dollar 2000 tang hi cu tum bal lo. Caan ah 4000 5000 kan hnu lei hrawng lebang kha cu 4000 5000 peng zan khat ah khan kal timi te kha vun chim ka duh. A hawi tam thong nga lawng si thong hra thong hra hrawng si cu. Oh sia thong hra. Mate khan ka hei chim duhmi cu kan au tik khan kan mipi a kan zohmi hna nih thazaang na kan pek ngai timi kha chim ka duh to nai i a chan chan vun chim bantuk khan a caan ah cun tam ngai te normally in te tlawm bik ah 3000 kan hmuh lo zan hi um bal tawn lo tuzan kha a vun tlawm bik a si lai tiah record ah tlawm bik zan tiah ka chiah lai ka vun ti na tein Tu bantuk in kan chairman pa nih tu kha Pu Bual Lian te chung nih san cheng kan ti lai cu te min kan cin piak chan kan lawm tuk timi te kha vun chim ka duhmi si kan lawm taktak si. I atu cu Pu Zabiak Lian kha ka vun sawm ve lai nang dah. Zei bantuk in dah chunmang na ngeih ve timi kha chunmang a ngei hnga ning kumkhua zong kan si cang ko te. Fa nau he a cehmi lawng te kan si ko cang za kha zeitin dah na ngeih ve timi te kha ka vun hal lai. Siseh siang caan na vun ka pek ve ṭhan i ka lawm. Chunmang ngeih zong hi kei hi cu ka ngamh sasai lo. Ka chunmang hi a tling lengmang tawn lo ti ha. Si zei si zong ah na vun ka hal ve ca. I kei cu a tlangpi in a biapi bik i ka chiahmi cu sau tuk chim lem loin a biapi ngai ka chiahmi cu fimthiam cawnnak le hi si ko te. Fimthiam cawnnak hi siangṭha bak Mi kan an rak chim lengmang tawn. Chin ṭawng ah ne palin ṭhuat de ti bantuk kha Chin ṭawng ah ne palin ṭhuat de ti si loin Chin ṭawng ma rawh pinya pinya yi ṭhuat de pinya yi Chin kong ne lu re ṭhuat de ti tin khan mu cawng kong si de timi kha kei cu Laitlang hi siang ṭha ṭha ser English media hna kha vun tuah ti khan Siang hi a pakhatnak bik ah biapi bik ah keimah nih cun ka chiahmi a si. Cun kan chim voi hra voi kha cu a sipin lei ka ti le cuti khi khuaram zohkhenhtu kha cu atu kan chim bantuk hi nakin kan khua khi thiang deuh in dawh deuh in lam le sul pawl cu biapi tukmi kha si. Khakha tu kha cu chim zong kha hau lo kha si. Atu kan Chinram kan ti tikah atu ah Rungtlang au thawng a si ko caah Hakha pi hoi hna khi Zeitilah mei hna ṭha tein vun hmu dih usih. Cun fing le tlang tete hna zong khi a panphi sakhan hei ti bantuk tete hna vun ser hna usih law ti khi zeitilai luhchuahnak zongah khual zong nuamhnak, khual zong kha zeitilah hnangamnak thlatlaknak pi khi a si lai ti khi keimah ka ruat i a pakhatnak ka chiahmi cu fimthiamnak kha si ko. I kan fa nau le atu kan hnulei chikkhat te kum nga chungah on hmanh a khan fimthiamnak ṭha tiah atu khi siang pahnih cu kan nei Hakha kan ti. Siang pahnih kan nei i CCC he vun fonh cu pathum kan ti lai cu kan nei. I khi pawl fimthiamnak va cawn khi cu va chia rih law kan hnulei i tlawmpal te khua thawngpang a vun i onmi te nih khan zeitluk in dah kan ram a vun ṭhanchoter knowledge a vun kan ngeihter ti si ahcun tahchunhnak ah human right lei hei ti bantuk te hna zong kha te tampi training peknak le khi bantuk tete hna zong khan vun ṭheh si tik khan nuhrin covo te hna tiang zong hi kan rampi kan ti le kan Laitlang ah khin tam ngai an vun theih khawh cang. Khiti bantuk tete khi fimthiamnak cawnnak a ṭhatnak a si phot i ko ah khan cun kan khua kan ram khi cu a lulu in a ṭhang ko lai. Sipuai zong atu kan rak chim bantuk khan a phunphun tahchunhnak ah Chin ṭawng panti ah ṭaṭaw kong ne an ti. Chin ṭawng panti kha cu Kawlram zong khi a man fak bik si tawn rua. E ka ti duhnak cu khi ti bantuk cinthlak lei zong khin khi Kawlram lei nakin a thaw deuhmi tete ka ti lai cu kan vawlei khi a ṭha tuk ko. E zein ti lai kha bantuk vialte kha agriculture lei zong siah a lam khi tampi um ko. Nain a pakhatnak bik i ka chiah duhmi kha cu fimthiamnak kha si. A cupi nih a dangdang pawl kha cu a lulun a ra in a lulun khan a ram ṭhancho rual in khan a vun i derh thluahmah ding a si ko caah fimthiamnak biapi in chiah ding a si ti kha siang ṭha ṭha tu derh ah a ṭha lai ti kha keimah nih cun zapi mang bantuk te chun mang bantuk khan kei cu siang hi biatak tein Zeingtilai focus kha a ṭha cem ko rua ti kha tawi khawh chung vun chim ko ning law a dangdang ka chim ahcun ka chun mang tling sual lai lo he a poi tuk sual lai. E a karlak ah vei he Bawi Min he vei ah keimah pumpak in vun chim ve ta lo cu ka lungsia herh sual lai caah ka hen kan chim lengmang cu classic bang na vun ṭhuat i Zeingtilai awrau bak na chaihmi kha na duai bak lo awrau hmanh sri ma kha studio chung hmanh si lo e kan i lawm taktak se nangmah na tale na vun kan sak piak hrim khan keimah pumpak hrim ah khan cun zeingtilai a karlak khin ka lung zong ka vun i hmuh i hmailei zong ah na vun chim bantuk khan caan hna na pek khawh tete a si cu a karlak zong kan tanh piak tawn ti la na duai bak rih lo he hla zong ka sa bal lo na ti na tein kan ni lawm tuk na tang tuk rih timi te kha khatlei ah lunglawmhnak te kha keimah pumpak vun tanh ta ka duhmi si kha ka lawm tuk kha siang. Siseh kan i lawm tuk. Si kan i lawm. Tu zan i ka hawile rianṭuanṭi ka hawile he minung sawi si lo timi kha zohtu nawn rak thei ko bu. Sasawh minung an si lo cain tu bantuk in CDF Hakha dirhkamh tu ah hin tu hin rianṭuan cu um mi si timi ti ha vun chim ka duh. A ruang cu minung hi a sasawh mi kha kan rak tam tuk ve hoi. Kan hnu le ah kan bia kan ruahnak ah upa pakhat nawn nih a vun timi cu ah vanram um hnu ah zei hen hell ah cu kan tuah te lai tu bantuk in lai tlang ah na kir lai ma na tlung than lai ma timi kong kan i ruah hna i vancung phak i hell kal base ko zei kan tuah le har lo mi ceih te hlah US kan phak hnu ah timi hna an rak um ve hoi minung kha ka bantuk kha si kan i khat cio lo i te a cheukhat cu thil ṭha kan hmuh kan ton hmanh ah khan Laitlang hei um kho ve selaw Laimi nih hei co ve hna selaw ti bantuk in sianak neimi zong kan um ve phunphun te kan i lawm timi te kha chim ka duh. Kei hna cu keimah pumpak hna cu zeidah ka ruah kan ti cun intro bantuk ka vun chim lai. Asian market ah ka kal tawn i a man fak mi khi ratuai se ratuai khi kut dong ngo hrawng pali ah hin fanglian ho tawn i a Laimi Laitlang ka tlun tawn ah khin lung lampawng i lung a deng mi hna i ti bantuk lai lei i thil zuar mi hna lo thlo mi hna khan um pah rih ti khin ka si her ngai i he ratuai he Laimi ramdang i chungkhat nei lo mi pawl vialte he ratuai khawmhter i he ratuai lawng te hmanh zuarter usila me tam ngai pin kham lut lai tiah hna ka rak ti len i kei chim duhmi cu phunphun khan ram ṭha phanmi hna zong nih America le bang cu te rian kan ṭuan lo zong cozah nih kan cawm ei mah pumpak pakhat ei din cu zeihmanh khi phan a um ti lo. Nizan ti ni a rak phanmi hna Kawlram i a rak phanmi hna hmanh khi thlakhat ah zaruk zasarih an pek hna i rawl ei le tidin i cawmnak hi cu phan a um lo sinatein a kan kaltak ciami kan ram ramdang kal kho ve lomi hna hi ti bantuk ṭhangso lomi hna caah khan ral cu kan do lai. Ne tlawmpal ah kan tei ko lai. Atu nai i hika ka naupa chim bantuk in kan tei ding fian ko ca khan chunmang te bantuk zong kha kan van i ruahmi si cu te kan i lawm. Eli pa nang tawite vun chim ve hnik vun hal ve tuah lai. Na aw te kha. Kei hi tlun vei ah ka vision cu atu bak bak hin cun ka fale chan tu ah ka pek dih cang hna tu i ka fale hi ah papa hi vei tanghlei khat se atu khi meithal ka te hna cawk tu hi kei kei malay kap hi cu a sau bik ka um hmanh ah kum nga hlei kum hama ka ti a that zong a that lo zong a tlun bak ka tim kei cu kan semnak vei ah kan thih lai bak bak i va tlun nak hin cun America nih kan ngeih mi phaisa te zong cu Kawlram ah va hman zong cu ka duh deuh ve ko. Pakhatnak pahnihnak atu bak an tluk ning law CDF nunnak a pemi vialte khi bawlung kun nganpi bak hin vei ning law laksawng hi vun i phorh ning law pangpar hna kha mu an dihlak ten vun oih ter hna khi ka duh. Ka mitthlam hi ka lungthin hi um bak hi. A rawl hna hi zei kan ti lai cice taktak in kan ngeih chun tein vun dangh kho ding an dihlak bak in makha ka duh ka sei ku in. Cun a pathumnak ahcun kan dothlennak hi vun fel selaw CNA, CNF pawl seh, CDF kan fale pawl si hna seh, hi vialte nunnak a liammi hi cozah nih thih hlan lo pension na vun kan pek piak hna selaw an nu le an pa hna mu te khan upatnak pe hna usih museum nganpi bantuk hna khi vun sa kho hna usih law an hmanthlak te he an chuahkehnak te vun ser kho usih law makhi te nak khi kei cu ka hei tuak deuh mi si hei si kho si law tiah ka thinlung i ka duh mi mah cu si ko seh a dang kha cu zei kan tuak ko nga mi um rih lo i. Siseh siseh tha tuk tha tuk si na vun chimi phun dang ngai si ve hoi e na vun chimi kha nang nangmah chimi kha tha bik ti khawh a si. A ruang cu tuah khawhmi zong si fawn. A dang kan vun chimmi kha cu vun tuah awk ṭha deuh lo. Seikuzin deuh si nang na chimmi kha tuah khawh colh ding phunphai si. A rauh hlan zong khan tuah khawhnak Bawipa nih pe ko seh. I a rauh hlan hrimhrim ah kan fale vialte zong kha pangpar na oih khawh hna, sa na thah khawh bak hna kan i lawm taktak si timi te zong kha vun chim chih ka duhmi si. I kan i lawm. Si atu cu kan hla a donghnak kan ti le cu ti mah hna ka naupa kha hla na vun sak lan ah khan ti na biachim kha biapi ngai ding si tu biacah kha CDF kan nau le nangmah cu Pathian thawngin hla sami na si mi zong na theihmi na si te kan te nangmah siseh na far siseh makha ram zei kan ti lai ram caah atu i kan ralkap hna kan ti lai cu kan nau le nih tuzan kan live kan zoh tampi na kan zoh fiang mah kha si biacahnak ti kha nangmah pumpak tein biacahnak te vun kan neih piak ta ma di hla na kan sak piak te lai. Kan ram le miphun caah sining vialte in kaltak in a doh cuahmahmi kan nau le si hna seh, kan u le si hna seh, upatnak nganpi kan pek hna. Zeiti si zongah Bawipa nih kanmah lei a ṭan ahcun kan tei hrimhrim te ko lai. Lungdongh lo te tu in rak kan ṭanpi rih ko u. Mah cun hika lei i ramleng i a chuak ciami nan unau pawl zong nih kan in philh hna lo. Kan si khawh tawk in kan in zuam cio lai. A thei rih lomi le bawmh awk a thei rih lomi hna minung vialte ca zong an theih khawhnak hnga caah hinak zong in thazaang tam deuh kan ra chuah chinchin lai timi kha biacah kan duh hna. Zeiti si zongah kannih cu kan tuahmi kip ah a nungmi Pathian a zummi kan si tikah amah Pathian kha pakhatnak ah chia in kan tuahnak kip ah amah thawngin teinak kan hmuh khawhnak hnga thlacam bu tein zeizong vialte kan tuahnak kip ah dinfelnak he ra ṭuan thiam hna usih timi te zong kha ca kan duh hna. Nan cungah kaa lawm tuk. Kan tei hrim ko lai. Kan lawm tuk dong lana timi hla te. Zalo tu si sem mu. Love song si ko sem mu ram hla zong cum ko nan ram hla Thla diam thla diam zei po nga di thla po nga di. A luan ciami kum 20 i Pate Ci Lian nih a rak phuahmi hla kha si. Nunu timi kha te mah kha si lai mu. Nunu thimnem par ṭha te dawtnak kei caah zungzal in nemtu si law nitluan caan hna cu na dawtnak he Nunu zanmang chungah cun kan mu ka pawng tiah zaro liam rih hlah law mang tal ah dawt he umṭi ka duh. Na dawtnak hi lunu pa kei nih co ve ding zan khuatlai ah khuazar huan nang he co ti ding cu Har hrim ko rua lungduh nu aw. Nunu kan dawt e ti bia Muang law ka ti zawn ah lungdai law ka ṭao ti mithmai panh tein na rak ka leh. Nunu zeiruang ko hen mu dawtnak bia kan phai ṭi ah khan tungval dang na ram ngei cang cu theiter in lo in. na rak i tu. Na dawtnak hi nu nu pa pa kei nih ka co ve ding in zan khua tlai ah khuasak mual in nang he co ti ding cu Rim ko rua Nu zan bang cungah cun Kan hmu ka pawng te ah Hello. Zan aw liam rih hlah law mong tal na dawt he um ṭi ka duh. Na dawtnak hi lungnu pa pa kei nih co ve ding in zan khuatlai ah khuazar mual in nang he co ṭi ding cu Ar ko rua. Na dawtnak hi lungnu pa pa kei nih co ve ning zan khuatlai ah khuazar mual in nang he co ṭi ding cu Kun van beng piak ta hau seh. A tha bak si, tha taktak si. Ma na hla kha keimah pumpak cu ma hla khan kan theih ve nak si timi te dah mun chim ka duh. Ma hla nan chuah lio kha a khuai sama a CD si ko te. Si a khuai a si a CD masa lei pawl kha si te. A si lai CD si a khuai si ma kha keimah zong ma nan hla kha ka rak uar tuk i ma a khuai te kha CD thlennak ka rak i cawk i ka rak thlen i a tlau sual le mah hla he ka ti a rawk sual le ka ti tha te ka fim mi si tu tiang computer um ko ti mi te kha vun chim ka duh. Kan lawm taktak e nangmah na sia cun na pong e music. Eh sorry si a kan ti hna lo ning ani sa music mi tha tuk e a vun lai mi kha si se kan lawm tuk si. Music mi cu a tam deuh po khan ngaih nuam me te. Music background rak tum ve mi kan napa cu kan lawm hmai lei ah atu i hla le chuah mi te hla kha na vun sak mi te hla kha vun chuah tikah kan i sawm ṭhan lengmang te lai timi te kha vun chim ka duh. Kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Cun tuzan ah dongh tiang kan zoh mi hna kan mipi hna nan cungah kan i lawm taktak. Friday Sunday rak kan zoh peng ko timi te kha vun chim ka duh. Cun phaisa rak pe mi a hlei in thazang phaisa thazang rak chuah mi hna zong Bawipa nih thlua in chuah ko hna seh timi te kha vun chim chih ka duh i tuzan cu Jelen kan biaruahnak khi kan ngol chung rih lai. Nan zapi in mangṭha u. Siang chikkhat te Pathian update zei lo Pennsylvania ummi Rokham nih khan kan hnu le khan zanga keimah sinah rak a ra rawn Hakha ka vun in thanh ta hna. Siseh na lawm tuk Pennsylvania pa Eh Pennsylvanian. Siseh na lawm tuk kha a vun i chap thluahmah kan i lawm taktak si. Kan i lawm tuk kha nan zapi in mangṭha u. Eh kha mangṭha u kha. In lawm tuk ve. Eh kha. Kha Canada le vei lawng ka ta ko cang he.